Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa ia i te poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou, e te mahana hopeʻa atoʻa ia nō te hepetoma, tomo atu ai tātou i roto i te hepetoma, e te tau faʻafaʻaearaʻa o te hepetoma, tomo atu ai tātou i roto i te hōʻē tāpati ʻāpī, e ʻo tā tātou e hinaʻaro nei, nā niʻa i tō tātou ʻoaʻoa ʻāmui, haʻamāuruuru faʻahou ā i tō tātou Atua, tei hōroʻa faʻahou mai ia tātou i te fānaʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa i tāna ra parau, arataʻihia rā tō tātou manaʻo i roto i te parau nō te tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te vāhi te reira ʻoutou ʻa faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou mau faʻanahoraʻa, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e tae noa atu ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra nā roto i te faʻanahoraʻa pae ʻūtari, tā tātou e parau ra i te Facebook, nō reira ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, ʻia ora na atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, nehenehe ʻoutou e niuniu mai i niʻa i teie nūmera nō te tahi mau manaʻo turu ānei i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻaore rā te tahi mau uiraʻa, fāriʻi-maitaʻi-hia te reira, niuniu tā tātou. E mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa, rauti-faʻahou-hia mai tō mau tāvini, ʻoia hoʻi te ʻorometua Steven, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Fredo, tae noa atu i Papi Willie, tae noa atu rāua atoʻa tei haʻapaʻo ra i tā tātou faʻanahoraʻa nō te roro uira, taufiti e ʻotioti, nā mātou ia i raro aʻe i te arataʻiraʻa o te Vārua Maitaʻi, e rauti atu i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, i roto i te hiʻoraʻa mai i te tahi tumu parau ʻāpī ā nō tātou. Nō reira, eʻita tātou e haʻamārirau, haere tātou i roto i te tahi pure nō tātou, ei ʻōmuaraʻa nō tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Nā tō tātou ia ʻorometua Steven e rave mai i tō tātou pure ʻōmuaraʻa. Pure tātou i te Atua. Tā mātou Atua maitaʻi, te raʻi teitei ra Iehova, faʻahou ā i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, mātou pāʻatoʻa i ʻō nei, hinaʻaro atu nei mātou e haʻamāuruuru iā ʻoe, nō te maitaʻi o tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou te taʻata nei, e ʻia haere atoʻa mai, ʻia tae atoʻa mai tā ʻoe tauturu, tā ʻoe haʻamaitaʻi, i niʻa ia rātou pāʻatoʻa, ʻo teie e faʻaroʻo mai ra i teie nei haʻapurororaʻa, i te ʻevaneria o tā ʻoe ra parau nā roto i te rāveʻa Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Nō reira, e haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou, tīaʻi, e tauturu ia rātou, nā reira atoʻa hoʻi ia mātou nei, haʻati aʻe i teie nei ʻāʻīraʻa maʻa, tā mātou ia pure i roto ia Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou i te pene 3, te ʻīrava mātāmua, te ʻĒtārētia o Taratia, tā tātou e hiʻo mai i te faʻahaparaʻa tā te Atua e faʻahapa ra i te ʻĒtārētia, e ʻua faʻaʻite Ietu iāna i mua i roto i te ʻĒtārētia, nā roto i teie nā vārua o te Atua toʻohitu, e nā roto atoʻa te fetiʻa e hitu ra o tā tātou e parau ra, tō te Atua ia te paʻari, ia te ʻīraʻa o te paʻari o te Atua i roto i tōna tiʻaraʻa e Atua, ʻoia tei poiete ia tātou, e te faʻahaparaʻa tā te Atua ia Tarati, ʻoia hoʻi ē, nō te mea hoʻi ē, ʻua ʻite te Atua i tāna ʻohipa, ʻua ʻite atoʻa te Atua i te iʻoa ora nōna ra, te vāhi fifi ra o te ʻĒtārētia, tē parau ra te ʻīrava ē, tē pohe noa ra ʻoe. E ʻua hiʻo mai tātou i te ʻaʻamu o te ʻĒtārētia i roto i tōna tau, arataʻihia te parau a te Atua, e ʻoia atoʻa tāpirihia mai te ʻaʻamu o teie nei ao, e ʻaita te reira mea nehenehe e faʻataʻa, nō te mea ʻua tohuhia te parau nō te mau ʻĒtārētia ʻo tei ʻitehia i roto i tōna oraraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa hoʻi ia tātou ē, e parau mau tā te Atua nō tātou i teie mahana, i te mau taime atoʻa o tō tātou oraraʻa e tae noa atu te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu. ʻUa ʻite ia tātou ē, te tupuraʻa mai o te ʻĒtārētia, ʻua haʻamata te ʻĒtārētia i te matahiti 1517, e ʻua faʻaoti tōna parau i te matahiti 1798, e te fifi o te ʻĒtārētia, tē arataʻi ra i te parau o te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa Tāpati e tae noa atu i te ʻaʻamu o teie nei ao, te fifi o te ʻĒtārētia, ʻua ʻite-noa-hia nā fea parau hōhoʻa noa, hōhoʻa noa paʻi tā tātou e parau ra, la forme, tā tātou, tā te ʻīrava e parau, tā te manaʻo e parau ra nā roto i te reo popaʻā ē, le formalisme, e tē parau atoʻa ra terā parau ē léthargie, tōna auraʻa, tei roto ʻōna i te hōʻē faʻanahoraʻa, nā fea ʻua pohe, tē ora noa ra. état comateux, nehenehe atoʻa tātou e ora i roto i te reira faʻanahoraʻa, mea pohe tātou i te pae vārua, tē ora noa rā tātou, pohe rā tātou i te pae vārua, noa atu tē rave ra tātou, terā, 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 nō te Atua, mea ʻia hiʻo mai nei rā te Atua ia tātou, mea faufaʻa ʻore. E aha te tumu? Nō te mea tē parau ra tātou, te ʻorometua Steven, inanahi nei, ʻua haʻapaehia ia rātou i te mea faufaʻa ʻore, parau paʻi tātou, te fatu o te mea o tā rātou i tiʻaturi, ʻo te Atua. ʻUa haʻapaehia te Atua i rāpae i tō rātou oraraʻa, haʻapaʻo noa ai rātou. Haʻamanaʻo atu ra i te tahi manaʻo, Papi Willie, i roto i te faʻanahoraʻa o teie nau vahine ʻo tei parau i te Atua ē, hōroʻa noa mai ʻoe i tō ʻoe iʻoa. Tō mātou mau ʻāʻau, tā mātou mau māʻa, tā mātou mau faʻanahoraʻa, nā mātou te reira e faʻanaho. Tō mātou noa hinaʻaro ia ʻoe, tō ʻoe noa iʻoa. Teie atoʻa ia tā tātou i ʻite ra i roto i te ʻĒtārētia nō Tarati, ʻo tā tātou i paraparau maitaʻi e tē faʻaitoito nei te Atua iāna ʻia tātarahapa, ʻia hoʻi mai, ʻia nehenehe ʻoia ʻia vehi faʻahou ai te ʻahu teatea, e te ʻahu teatea o tā tātou e parau ra ʻo te Metia ia. Te haʻaparautiʻaraʻahia tātou i te faʻaroʻo i roto i te Metia, ʻia ʻahu mai tātou i te reira ʻahu teatea, e ʻia ʻahu anaʻe tātou i te ʻahu teatea, tē parau ra te ʻīrava ē, e riro ia tātou i te rē, eʻita ia te Atua e parai i tō tātou iʻoa i roto i te puta ora, eʻita te Atua e tātara i tō tātou iʻoa i roto i te puta ora, nō te mea hoʻi ē, ʻua fāriʻi tātou te tāviri o te ora, e te tāviri o te ora ra ʻo Ietu Metia, e te reira te manaʻo, te ʻorometua Steven, Papi Willie, tae noa atu, taeaʻe Fredo, tā tātou i paraparau mai inanahi nei, nō te mea hoʻi ʻua poto tō tātou taime, e au ia tātou ʻia paraparau e piti ʻĒtārētia i teie poʻipoʻi, tē haere ra tātou i teie taime i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa o nā ʻĒtārētia e piti. E ʻĒtārētia o tā tātou e tuatāpapa mai i teie nei, te ʻĒtārētia ia nō Firaterefia. I roto i te ʻīrava 7, ʻApotarupo i te pene 3. Mai te peu mau taeaʻe mau tuahine, tē vai ra tā ʻoutou mau Pīpīria, ʻeiaha terā mau Pīpīria ʻia vai noa, ʻia ʻīhia te pusia, e tātara mai, taiʻo anaʻe tātou i teie mau ʻīrava. Tē nā ʻō ra te ʻīrava mātāmua, e pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi i te ʻĒtārētia i Firaterefia ra. Tē nā ʻō mai ra tei moʻa ra, nāna te parau mau, ʻo tei mau i te tāviri a Tāvita ra, ʻo tei ʻiriti e ʻaore roa e taʻata e ʻōpani, ʻo tei ʻōpani hoʻi e ʻore roa te taʻata e ʻiriti. ʻUa ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, inaha, ʻua tuʻu atu na vau i te ʻūputa ātea i mua iā ʻoe ra, e ʻore roa e taʻata e tiʻa ʻia ʻōpani. Nō te mea e mau pūai iti haʻihaʻi tō ʻoe, e ʻua tāpeʻa tāmau ā ʻoe i te parau, e ʻaore ānei e huna i tōʻu nei iʻoa. Inaha, e riro tō te tūnato o Tātani ʻo tei parau e ʻĀti Iuta rātou, e ʻere rā, e haʻavare rā, inaha, e riro rātou i te haere roa mai e tāhopu i tō ʻāvae, e ʻite rātou ē ʻua herehia ʻoe e au. Nō te mea, ʻua mau pāpū ʻoe i te parau faʻaʻoromaʻi nāʻu ra, e mau atoʻa vau iā ʻoe ʻia ora i taua hora ʻati e tupu ai te taʻata atoʻa ra, ei tāmataraʻa i te feiā i pārahi i te fenua nei. ʻĪrava 11, inaha, tē haere ʻoiʻoi atu nei au, e mau pāpū i tei noaʻa iā ʻoe na, ʻeiaha tō ʻoe terona ʻia riro i vetahi ʻē, ʻo tē riro iāna te rē ra, e faʻariro ïa vau iāna ei pou i roto i te hiero o tōʻu Atua, e ʻore ʻoia e haere faʻahou i rāpae, e pāpaʻi au i te iʻoa o tōʻu Atua i niʻa iho iāna, e iʻoa nō te ʻoire o tōʻu Atua ra, ʻo Ierutarema ʻāpī, nō niʻa mai i te raʻi, nō ʻō i tāʻu Atua ra, ʻo tōʻu iho hoʻi iʻoa ʻāpī. ʻĪrava 13, te riʻa tōna ra, faʻaroʻo ʻoia i tā te Vārua i parau i te mau ʻĒtārētia ra. Faʻaea tā tātou taiʻoraʻa i ʻō nei, te ʻorometua Steven, teie ïa tā tātou parau i teie poʻipoʻi nō Firaterefia. ʻIa ora na te ʻorometua Steven. ʻOia, ʻia ora na, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e. ʻOia, ʻorometua, tē hiʻo ra paʻi tātou, tē nuʻu noa atu ra tā tātou tuatāpaparaʻa i mua, i roto paʻi i te parau nō teie nei nau ʻĒtārētia atoʻa e hitu, e teie poʻipoʻi, e rā mai tātou i roto i te parau nō teie nei ʻĒtārētia Firatefia. Mai te peu e ʻāpapa tātou te vairaʻa o teie nei ʻĒtārētia i roto paʻi i te puʻe tau, ʻia au paʻi te mau tuatāpapa ravehia mai i te mau ʻaivānaʻa nō te puta ʻApotarupo, mai te mea ra, ʻorometua, tē ʻōmua ra tātou i te 19raʻa o te tenetere. C'est-à-dire, te 18, 19. Voilà, te ʻōmua, te ʻiriti ra, te ʻiriti ra tātou i te 19raʻa o te tenetere. I roto ia terā faito matahiti, parau tātou i muri noa mai hoʻi ia Taratia. I roto i terā faito matahiti, parau paʻi tātou 1800 tiʻahapa, e haere roa mai 1900, nō te mea muri noa mai, e tiʻa mai ʻo Raotitea. E hiʻo nei mai tātou, e tē hōroʻahia ra te tahi faʻaauraʻa, tātararaʻa nō te iʻoa Filatefia, terā ia parau amour fraternel. Mea nehenehe atoʻa teie nei faʻaauraʻa, i te iʻoa Filatefia, e aroha, e au taeaʻe, e hiʻo mai tātou, ʻaita e faʻahapahaparaʻa, e tā te Mesia e faʻahapa nei iāna, e hiʻo mai tātou, mea rahi rā te mau faʻaitoitoraʻa, e tā te Mesia e faʻaitoito nei i tō Filatefia. E tē vai ra te tahi māʻa vāhi iti, ʻaruʻa iho nei, ʻua taiʻo mai nei ʻoe, e hoʻi faʻahou mai tātou nā niʻa iho. Terā paʻi e parau ē, ʻua iti rā tō ʻoe pūai, ā? Tu as peu de puissance, ā? E hiʻo mai tātou ʻaruʻa, tē vai atoʻa ra tōna paʻi tātararaʻa, i roto i terā parau ē, ʻua iti tō ʻoe pūai. Terā rā, nehenehe rā e parau i roto i te taʻatoʻaraʻa, te huru paʻi o teie nei ʻĒtārētia iti, ʻĒtārētia itoito teie, ā? Tē vai ra te haʻapaʻo maitaʻi i roto iāna, tē vai atoʻa ra te faʻaroʻo mai, parauhia paʻi loyauté, patience, ā? E tē ʻite atoʻa ra te Mesia terā mau mea i roto iāna, e faʻaitoito rahi tā te Mesia e faʻatae nei i te mau feiā faʻaroʻo nō Filatefia, ʻia mau pāpū ʻoe te mea tā ʻoe e mau ra. Terā paʻi parau ē, tiens ferme ce que tu as. Te reira, ʻeiaha e faʻaruʻe, ʻeiaha e faʻaruʻe terā maitaʻi paʻi ē, ʻo tē mau mai ana ʻo ʻoe, i roto ia tō ʻoe faʻaroʻo, tō ʻoe faʻaroʻo pāpū i roto i te Atua. Nā reira ia ʻoe, ʻia tāmau ia ʻoe. E nō reira, i roto i te ʻīrava 7, ʻorometua, tē faʻaau ra tātou i te tahi mau ʻōmuaraʻa o te tahi mau ʻĒtārētia, tē hōroʻahia ra, ʻua rau te huru o te Mesia ʻo tē tātarahia ra, te tahi ra taime nō te ʻĒtārētia nō Tarati, ʻua faʻahiti tātou ia Ietu Mesia, mai te mea ra, e vārua toʻohitu tōna, e tē vai atoʻa ra te mau atoʻa ra ʻoia, nau fetiʻa toʻohitu tō. Tā tātou paʻi e hiʻo mai nei. E hiʻo nei mai tātou te ʻōmuaraʻa te ʻīrava 7, ʻite ra mai tātou i ʻō nei, tē nā ʻō ra i ʻō nei, tei moʻa ra, tē nā ʻō mai ra paʻi tei moʻa ra. Nō Ietu faʻahou ā teie parau, mea taʻa ʻē rā te faʻahōhoʻaraʻa e hōroʻahia ra i ʻō nei, nāna te parau mau ra, e ʻo tei mau i te tāviri a Tāvita ra, teie atoʻa te tahi parau faufaʻa roa, ʻo tei ʻiriti, e ʻaore roa e taʻata e ʻōpani, e tē ʻōpani roa te ʻīrava 7, e tē nā ʻō ra, ʻo tei ʻōpani hoʻi, e ʻaore roa e taʻata e ʻiriti. Tae te auraʻa, ʻorometua, haʻapoto noa hia, e mana pūai tō roto ia Ietu Mesia, nō te parau nō te tau, nō te ʻāʻamu, e nō te mau faʻaotiraʻa o tē nehenehe e tupu, e ʻēravahia i roto i te reira puʻe tau nei. Te tahi mau manaʻo. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, i te ʻīrava 7, tē tātara mai ra te ʻorometua Steven ia tātou ē, mea nāfea ʻo Ietu i te faʻaʻiteraʻa iāna, nā roto ia Ioane i te ʻōrama, i te ʻĒtārētia nō Filatefia, tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō mai ra tei moʻa, e nāna te parau mau ra. Mea faʻahiahia roa ia tātou, te taeaʻe Alfredo, ʻia māramarama paʻi te auraʻa o terā parau ē tei moʻa, e tei mau iāna i te parau mau ra. Nō reira, te huru terā, parau paʻi tātou, te mau qualité terā, te mau maitaʻi terā e vai ra i roto i te Atua. E Atua moʻa tō tātou, e Atua aha atoʻa tō tātou, e Atua parau mau atoʻa tō tātou, e te hōhoʻa ia o Ietu, tāna i faʻaʻite i te ʻĒtārētia nō Filatefia. E aha te tahi manaʻo, te taeaʻe Alfredo? ʻOia. Tē ʻite ra tātou i roto hoʻi i te tumu parau nō tātou, ʻua tae tātou i te ono o te ʻĒtārētia. E ʻo tei parau-atoʻa-hia te ʻĒtārētia maheu, te auraʻa ʻūputa maheu. ʻUa ʻiriti mai nā ʻo Tarati i te parau mai nā roto i teie mau mitionare, parauhia paʻi mau toeʻa. Teie paʻi mau taʻata mai iā Rutero mā. I te parau faʻahoʻi faʻahou mai ra i te parau nā te Atua. Reformatio. Faʻahoʻiraʻa mai te parau a te Atua. Parau mau, e tē vai ra te pariraʻa a te Atua i te ʻĒtārētia. E iʻoa ora tōna, nō te mea ʻua pātoʻi ʻoia i te ʻohipa hape, terā rā, i roto i tōna pae ʻau vārua e tē vai nei te fifi. Terā rā, ʻaita te reira vairaʻa o te ʻĒtārētia i vai noa, nō te mea ʻua tae mai te tau o Filatefia, tē tiʻa mai nei ʻo Ietu i mua ia rātou i roto i terā hiʻoraʻa, e moʻa ʻoia, e parau mau, e hau atu ā, tē mau i te tāviri ia Tāvita. E te mau rāveʻa te reira, e ʻitehia ra i roto i te Atua. E tē ʻite ra tātou i te ʻōmuaraʻa o te parau o te ʻĒtārētia, tē maheu nei, tē ʻiritihia nei te ʻūputa, nō te aha, nō te ʻevaneria. Nō te hōpoi i te ʻevaneria, nō te mea tē tiʻatiʻa mai ra te mau taʻata, ʻo tē pātoʻi nei i te parau hape, e i teie taime, e au te reira parau ʻia faʻaʻitehia, ʻia pūharahia, i mua i tō te ao taʻatoʻa, E ʻo te ʻohipa atoʻa te reira e ʻōmua mai ra i roto i te oraraʻa te ʻĒtārētia nō Firateretia. Teie nei te hau mea rave i roto i terā manaʻo, tē tātara ra tātou ē, ʻo vai tei moʻa, te Atua ïa, Itaia, tē parau ra Itaia e moʻa, e moʻa, e moʻa tō ʻoe Iehova Tāpaota, i tō te Atua tuʻeraʻa mai mua ia Mōte, tē parau ra te Atua ia Mōte, ʻaita ʻoe i te vāhi moʻa, teie tē taʻa ra ia tātou ē, te huru terā o te Atua, e ʻia hoʻi mai tātou te Atua anaʻe i te parau mau. Tē hinaʻaro atoʻa ra vau e haʻapāpū atoʻa tātou i terā manaʻo, nō te aha paʻi te manaʻo o Tāvita i ō mai ai i roto i terā parau. E nō te aha paʻi e faʻahitihia ai ʻo Tāvita te mau nā te tāviri. E aha paʻi te tāviri i hōroʻahia i roto ia Tāvita, e te fatu atoʻahia ra e Ietu. Nō reira, e au ia tātou ʻia māramarama, Papi Willie, e aha te tahi faʻahororaʻa nā ʻoe i roto i teie paʻi faʻahōhoʻaraʻa a Ietu ia Tāvita ʻo te mau i teie tāviri. E, parau mātāmua, ʻia ora na faʻahou tātou, tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa haere mai tātou i roto i teie ʻīrava 7, e taiʻo faʻahou atu ā vau, e pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi i te ʻĒtārētia nō Firateretia ra, tē nā ʻō mai ra tei moʻa ra, ʻua ʻite tātou ē ʻo vai te reira, ʻo Ietu iho ā ïa. Nāna te parau mau. Nā Ietu te parau mau. ʻAita tā ʻoe parau mau, ʻaita tā ʻoe parau mau, tā Ietu anaʻe te parau mau. E ʻo tei mau i te tāviri a Tāvita ra. E ʻo tei ʻiriti, e ʻaore roa e taʻata e ʻōpani, e ʻo tei ʻōpani hoʻi, e ʻaore roa e taʻata e ʻiriti. E aha te auraʻa i teie parau? E parau teie tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia nehenehe te parau nō te ʻevaneria o Ietu Metia, ʻia porohia i roto i nā tuhaʻa e maha o teie nei ao. E i roto i te reira vairaʻa, e nehenehe parau ē ʻua tātara te Atua i te ʻūputa o te mau fenua atoʻa ʻia nehenehe te parau nō te pororaʻa i te ʻevaneria mure ʻore, ʻia ʻiteahia i roto i terā fenua, e terā fenua, terā vāhi, e terā vāhi. E i roto atoʻa i te reira mau ārea, i nehenehe ai te parau nā te Atua, ʻia tae roa mai i niʻa i tō tātou fenua i Pōrīnetia nei. E mai tā tātou ʻite, i te pae nō Māti, matahiti 1797, i tāpae mai ai teie pahī ʻo tei parauhia ʻo Tarapu, i roto i te ʻōʻoʻa i Matavai, e 40, nehenehe parau e, vāketae 40 matahiti i muri iho, i haʻamata ai te taʻata māʻohi i te reira tau, i te ʻapo mai i te parau ʻo tei tae mai ā 40 ia matahiti i nā mua atu. Teie nei, e aha teie parau, e aha te mea e vai ra i roto, te mea e vai ra i roto i te faʻaararaʻa i tō te ao nei, e te mau vāhi atoʻa e raʻehia teie ʻevaneria, e faʻaararaʻa ia i te mau taʻata i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa hau nā mai. Mai te peu ē, e paraparau-noa-hia te parau nō te ʻevaneria, ʻaita te parau nō tō Ietu hoʻi faʻahouraʻa mai e faʻahitihia, e haere paʻi ia, e tāpae paʻi ia te ʻevaneria tā tātou i hia. Nō reira, te parau ra te taeaʻe Fredo i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, e tē vai nei te tahi pupu taʻata toeʻa hopeʻa, e ʻere ʻoia i te mea rahi roa, nāna rā e faʻaara i te taʻatoʻaraʻa o te mau fenua atoʻa e vai nei i roto i teie nei ao. Te faufaʻa rahi, ʻia haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia ra ia Ietu. Māuruuru maitaʻi Papi Willie. Teie nei, ʻia hoʻi nei tātou, te taeaʻe Fredo, te ʻorometua Steven, te parau nō Tāvita, e hoʻi roa tātou i roto i Itaia, te pene 22, nō te mea te reira manaʻo i te pāpaʻiraʻahia, i roto i te perofeta Itaia, tē faʻahitihia ra te parau nō Eriatima, Eriatima, tāvini te reira nō te Atua, tā te Atua i hōroʻa i te tāviri o te Atua i roto i tōna rima, e ʻia ʻite tātou i roto i Itaia te pene 22 ia, teie nei e aha te auraʻa o terā parau, tē nā ʻō ra te tātararaʻa o te manaʻo ē, ʻua hōroʻa te Atua i te mana faʻatere hope i roto i te rima o Ietu. E, i roto i te Mataio te pene 28, ʻīrava 18, teie te parau tā Ietu i parau, te mana atoʻa i te raʻi e te fenua, ʻua pūpūhia mai tei iā vai ra, tei iā Ietu. ʻO ʻōna te mana faʻatere hope roa i roto i te aha, tō tātou ao. Inanahi nei, te ʻorometua Steven, tē parau ra tātou ē, te mana paʻari, te ʻaravihi, tei roto iā vai ra, tei roto ia iā Ietu. E teie poʻipoʻi, te mana faʻatere, tei roto ia i te rima o te Atua. E te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama, e te hoʻi mai ra hoʻi terā manaʻo tā ʻoe, te ʻorometua Steven, parau ra te tātararaʻa te auraʻa o teie parau ʻĒtārētia nō Firaterefia, mai tā ʻoe atoʻa te taeaʻe Fredo e parau ra, e ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te tau nō te ʻĒtārētia nō Firaterefia, nō te mea ʻaita e faʻahaparaʻa tā Ietu i faʻahapa ia Firaterefia. ʻO vai te e piti ʻĒtārētia i roto i nā ʻĒtārētia e hitu, ʻaita te faʻahaparaʻa tā Ietu i faʻahapa ia rātou. E te ʻĒtārētia mātāmua, te piti o te ʻĒtārētia o tā tātou i paraparau na, te reira, ia Temorina, ʻaita e faʻahaparaʻa tā te Atua, e ʻĒtārētia te poʻipoʻi o Firateretia, ʻaita e faʻahaparaʻa tā te Atua. Nō te aha? Nō te mea, te tahi auraʻa o te iʻoa Firateretia, terā ia parau nā roto i te reo popaʻā, tē nā ʻō ra, taiʻo atu vau i te tahi tātararaʻa. Philadelphie symbolise l'église du réveil. E tē taʻa ra ia tātou ē, mai reira mai, ʻua haʻamata te taʻata i te tiʻa mai, te māramarama i roto i te oraraʻa i te pae vārua. E ʻua haʻamata mai te taʻata i te ara mai, mai roto mai tō rātou taʻoto, terā parau tā tātou e parau ra ē, te coma, ʻua tiʻa mai rātou i roto i te reira mau taʻoto, terā ia tā tātou e parau ra, l'église du réveil, ʻua tiʻa mai rātou, ʻua ʻite rātou i te mea e au ʻia rave, e mea faʻahiahia roa, e tā tātou ia e haʻapāpū ra, te ʻorometua Steven, i roto i te ʻīrava 7, ʻo Ietu te mau, te fana faʻatere o teie nei ao, te parau ra, te parau faʻahou roa ia tātou ē, terā Ietu i parau i roto i te Mataio, te pene 28, te mana atoʻa tō te raʻi, tō te fenua, ʻua pūpūhia mai tei roto ia vai, tei roto ia tō tātou Fatu, ia Ietu Metia, te tahi ia parau nehenehe nō tātou i te ʻīrava 7, ʻia hoʻi mai tātou i te ʻīrava 8, te ʻorometua Steven, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa. Inaha, ʻua tuʻu atu vau, ʻua tuʻu ana vau i te ʻūputa ātea i mua ia ʻoe na, e ʻore roa e taʻata e tiʻa i te ʻōpani, nō te mea e mau pūai tīhaʻihaʻi tō ʻoe, e tāpeʻa tāmau ʻoe i te parau, e ʻore ānei e huna i tōʻu nei ra iʻoa. Mea vitiviti tā tātou niuniu, mau taeaʻe, mau tuahine, e rave ra tātou i te niuniu. Alo, ʻia ora na. ʻIa ora na, mau taeaʻe. ʻIa ora na. Tā tātou haʻapiʻiraʻa, manaʻo poto nō teie. ʻIa manaʻohia tātou e te parau paʻi, terā e tupu ra roto i te ʻApotarupo, ʻua tauhia mai te reira nā Taniera. Terā 2300 hōʻē ao, e hope i terā paʻi tau haʻamata mai Firateretia. Nō reira te māramarama, te parau ra mai a te Atua ia Taniera, tiens scellé, tāpeʻa terā parau. ʻIa tae te anotau hopeʻa, e reira te māramarama haʻerahi mai ai. E manaʻo ia nō te Atua, e hinaʻaro nō te Atua, ʻia hope roa i te mea terā ʻĒtārētia, te ono, i matara ai te māramarama o te taʻata, nā roto i te mana o te Atua, faʻaara ʻōna te mau taʻata, ʻua hope te tau. Parau nei te tāviri ʻo Tāvita, ʻua ʻite tātou ʻo Tāvita, parau nei ʻo Ietu, te tamaiti a Tāvita. ʻOia ia te Metia. ʻOia ia te haere mai ra. Terā ia te mau parau paʻi ia, mau, e parau na, mau symbole paʻi ia. Mau auraʻa, mau taipe paʻi i roto te, nō te parau ē nō te tāviri nō Tāvita. Fātata Ietu i hoʻi mai, nā te Atua i ʻiriti terā ʻūputa o te māramarama o te ao nei. Fātata ʻōna i hoʻi mai, e ara maitaʻi ia ʻoutou. Terā ia mau taʻata mātāmua tāna e Ia tātou. Ia, e? E ʻoe parau ia tātou. E ara ia tātou, nō tātou teie parau. ʻAe, ʻo tātou, te ao nei. Mau taʻata atoʻa, terā vāhi, terā vāhi, terā vāhi, te Atua te maʻiti te taʻata tāna hinaʻaro. Haere mai atu ia tātou roto te mea Raotitea. E riro tātou haʻapāpū ai, e aha te ʻohipa e tupu. ʻIa ora ʻua faʻaara te Atua. Rave rahi mai tā ʻoutou faʻahiti, ananahi ra paʻi. Je sais pas si suivi tout le temps, hein. Faʻahiti paʻi ē, i terā vāhi, i terā fenua, i terā fenua, i terā fenua, ʻua faʻaara te Atua ia rātou. Haere, tāvini na terā nō te Atua. Faʻahaere te parau, tē hoʻi mai ra te Metia. ʻIa ara tō te ao nei, faʻahohonu atu e rātou te auraʻa te parau nō te haere mai te Metia. I reira te mea e faʻaoti e rātou tā rātou e maʻiti. Terā ia terā ʻūputa, ʻua matara terā ʻūputa, ʻaita e taʻata nehenehe e ʻōpani. Mai te peu ʻaita tātou e parau, te parau nō te haere mai Ietu, nā te nātura e paraparau ra te taime. Nā roto te mau ʻohipa e tupu ra te ao nei. Faʻaara atoʻa ra ʻōna, nā roto te mana te Atua, teie parau pāpū mai teie, fātata roa Ietu i hoʻi mai, ʻua matara te ʻūputa o te māramarama. Māuruuru maitaʻi. E, māuruuru i terā manaʻo. Nō reira, te ʻorometua Steven, tē hoʻi ra tātou i te ʻīrava 8, e aha paʻi te auraʻa o terā parau ē, eʻita roa te hōʻē taʻata e nehenehe e tāpiri, e ʻiriti. Nō te mea ʻua tātarahia te reira e Ietu Metia. E, tē haʻapāpū mai ra paha te parau ia tātou ē, te mana hope, ʻia au paʻi te manaʻo i tātarahia mai ra i ʻaruʻe, nō niʻa paʻi ia Ietu Metia, terā paʻi i te ana ra te tāviri o Tāvita, te mana hope e ʻaita atu e mana i niʻa aʻe i te reira, ā? Tei roto anaʻe hoʻi ia Ietu Metia. Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i niʻa i terā parau poro, mea faufaʻa roa teie e faʻaʻitehia mai nei tātou, nā roto i teie nei niuniu nei, parau mau roa. Terā te tahi tumu parau ʻo tei pūaihia i roto i terā anotau. Te hia parau, te parau ia nō te faʻaʻiteraʻa nō tō Ietu ra hoʻi faʻahouraʻa mai. E hiʻo paʻi tātou, tei roto tātou ia Firatefia, ʻaita ia tātou haere mai Raotitea, mea fātata paʻi, ʻua haʻamata, ʻua haʻamata paʻi teie nei tumu parau i te hia, te parau nō te aha? Te araraʻa. Nō te faʻaararaʻa, te reira, nō te araraʻa ʻĒtārētia, e parau mau roa, nō te mea e piti fenua rahi, ʻia te mau manaʻo, te mau feiā ʻaivānaʻa o te ʻApotarupo e parau ra, e piti fenua rahi ʻo tei faʻatupu e rave rahi araraʻa i roto i terā hōʻē tenetere tāʻatoʻa. Te fenua Peretāne, la Grande-Bretagne, nō reira mai hoʻi te mau mitionare, e rave nei, haere mai ʻo tātou, nō ʻō mai hoʻi. Terā mau, terā paʻi parauhia paʻi te tāʻatiraʻa London Missionary Society, ʻua ʻite tātou. ʻUa mau mai te reira, haere mai nei Société Biblique Britannique et Étrangère, mau atoʻa mai terā. E mea rahi atu ā mau tāʻatiraʻa nō te tūraʻiraʻa a te Pīpīria i mua, ʻia ʻōperehia te parau a te Atua, ʻati aʻe te ao nei, ʻo tei mau mai, ʻo tei tiʻa mai i roto i terā paʻi, tātou terā paʻi tenetere, e orahia mai e Firatefia. Nehenehe hoʻi e parau ē, e ʻua tano hoʻi te manaʻo o te mau feiā ʻaivānaʻa. Nehenehe hoʻi e parau ē, e anotau terā ʻo tei tupu rahi te araraʻa i roto i te ʻĒtārētia. E nō te mea, ʻite ra tātou ē, vārua hoʻi o te Atua teie, e aha, e ʻohipa nei, nō te faʻatupuraʻa i te hinaʻaro o te Atua i roto i terā. Nō reira, tē vai ra te fenua Peretāne, paʻi e faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou, e te piti o te fenua, e māere paha tātou, tei roto atoʻa nō te parau tohu, te fenua Marite atoʻa. Hiʻo mai tātou. E tā tātou ʻĒtārētia, e rave ānei hoʻi nō ʻō mai te pū faʻatereraʻa, e? Te pū tumu paʻi, ʻĒtārētia, parauhia paʻi i terā ra tau, mouvement adventiste i parauhia, e? I te ʻōmuaraʻa mai, haere mai e te mau pionnier, tā tātou i mātau mai te ʻāʻamu te ʻĒtārētia. Terā rā, mai te mea ra ʻōmua mai i te parau nō tā tātou ʻĒtārētia te fenua Marite, e tei roto atoʻa te fenua Marite i te parau nō te araraʻa, e te fenua Peretāne, rāua paʻi nō fenua e piti, e tē vai ra atu i muri mai, ʻo tei tiʻatiʻa marū noa mai te tahi, muri mai te tahi, e hiʻo mai tātou, e ʻua rahi roa mai ra i te mau tāʻatiraʻa ʻo tei haʻamau ia rātou, ʻo tei haʻamau mai, ʻo tei tiʻa mai, nō te aha, nō te faʻaʻiteraʻa i te Pīpīria i tō te ao atoʻa nei. Terā ia te tahi manaʻo atoʻa, tāʻu hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou, ʻia au te mau manaʻo i vai ra i roto i teie nei puta, ʻo te tātararaʻa o te puta ʻApotarupo, ʻorometua. Teie nei, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Steven, teie nei hoʻi nei au i roto i te tahi manaʻo, te taeaʻe Alfredo, e te manaʻo e puta mai i teie taime, i roto i te Mataio te pene 16. Terā paʻi parauraʻa a Ietu e Petero, e niʻa hoʻi i teie papa, e patu ai au tāʻu ʻĒtārētia. ʻIa haere mai tātou i muri noa mai terā mau ʻīrava tē faʻahiti ra Ietu, ʻo vai teie mau ra i teie tāviri. E ʻia hoʻi nei tātou i roto i te ʻApotarupo te pene 5, mea faʻahiahia atoʻa, faʻahiahia atoʻa ia tātou ʻia māramarama i te Mataio i te pene 5, ʻApotarupo i te pene 5, ʻo Ioane i teie ʻoto nei. Taiʻo na tātou i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra paʻi, ʻoto roa aʻera vau nō te mea ʻaore roa i ʻite e au i te heheu e ʻia taiʻo i taua puta ra, e ʻia hiʻo noa atu i roto. ʻUa parau mai ra te hōʻē o te mau peretipitero iāna ra, ʻeiaha e ʻoto, inaha, tō te riona o te ʻōpū o Iuta, te huaʻai o Tavita, ʻua riro iāna i te heheu i taua puta ra, e te vāhi hoʻi i nā tāpaʻo e hitu ra. Tē taʻa ra ia tātou, tē hoʻi mai ra te iʻoa o Tavita, tā tātou i taiʻo ra, ʻo vai tē nehenehe e vāvāhi, e tātara te reira ʻūputa, Ietu anaʻe. Mea faʻahiahia roa ia tātou ʻia māramarama, tē faʻaarahia mai ra e niuniu tā tātou, tā tātou ʻohipa i haere i mua. Alo, ʻia ora na. ʻIa ora na ʻorometua mā. E mātou, Māmā Simon, haʻapoto mai te manaʻo, nō te mea piti haʻapiʻiraʻa tā tātou i te poʻipoʻi, ā? E, ʻoia te Māmī Simon te reira. E, rō mau, ʻia ʻite tātou te pū o Filadelfia e ʻo Laotikia. Teie nei rā. ʻIa ʻite te mau pupu taʻata o te Atua, e taʻata hoʻi rātou nō te Atua, ā? E nā ʻō ra, e taʻata hoʻi rātou nōʻu i Atua vau nō rātou, e hōroʻa atu vau te ʻāʻau hōʻē, e te parau hōʻē nā rātou, ʻia mataʻu tāmau mai rātou iāʻu, ʻia maitaʻi rātou, e tā rātou mau tamariʻi a muri aʻe. E te Ieremia i te pene 32, ʻīrava 38. ʻOrometua. Rō mau, e faʻaʻite ra Ietu ʻo ʻoia te haʻamataraʻa, ʻoia te faʻahopeʻaraʻa. E iāna ra te tāviri o te perofeta, iāna atoʻa te tāviri o Hāte. E tā ʻoe tātara mai ra te parau nō Petero i niʻa hoʻi i teie papa. ʻIa hei niʻa i te papa o Petero, tei niʻa i teie papa, te papa o Ietu. Te uiraʻa. E aha te mea tā Ietu e piʻi mai ra, mai te haereraʻa mai terā hitu ʻētāretia, tō rātou huru, tō rātou oraraʻa. Tāʻu te faʻatiʻa mai ra te parau, te ʻāʻamu teie mau hitu ʻētāretia atoʻa. Te parau ra Ieremia, i te pene 44, ʻīrava 5, ʻaore rā rātou i faʻaroʻo mai, ʻaore i fāriu mai tō rātou tāriʻa, ʻaore i faʻaruʻe i tā rātou parau ʻino, ʻeiaha e tutuʻu i te mea noʻanoʻa i te mau atua ʻē ra. Te uiraʻa. E aha tā te Atua piʻi ra? Tē piʻi noa ra te Atua ia rātou. Tō te tiro ʻahuru. ʻAore ia rātou i tātarahapa e tae noa aʻenei i teie nei mahana, teie mahana tā tātou e ora nei. ʻAore hoʻi rātou i mataʻu, ʻaore hoʻi i haʻapaʻo i tāʻu nei ture, e tāʻu nei mau haʻapaʻoraʻa i tuʻuhia atu e au i mua ia ʻoutou ra, i mua atu i tō ʻoutou mau metua ra. E uiraʻa, ʻorometua. Mai te peu ē, ʻaita e roaʻa ia rātou te tātarahaparaʻa i teie mahana, haere noa te parau te ʻevaneria, faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa i roto i teie ao, parau nō Māmī mai ia Pōrīnetia atoʻa. E uiraʻa. Te piʻi ra Māmī mai terā mau feiā ʻōpū fētiʻi nā rāpae te mau hoa atoʻa. ʻIa tupu te ʻevaneria, ʻa te manahetu haere, faʻaroʻo, ʻaita ʻoutou i tātarahapa. E uiraʻa e ʻorometua, mea rahi te ʻāʻamu e faʻatiʻa ana mai parau teie hitu ʻētāretia. E aha tō tātou manaʻo? E uiraʻa. E nā ʻō ra paʻi ʻo Teuteronomi, pene 6 ʻīrava 4 i te 5. Hinaʻaro ʻoe i tō Atua ia Iehova, mā tō ʻoe manaʻo, mā tō pūai. Rā te fāriʻiraʻa i roto i te parau mau. Mai tā Ietu parau ra i te ʻāmuiraʻa atoʻa i roto i teie mau ʻētāretia faʻaʻitehia iāna ia Ioane ʻApotarupo. Tē parau mai te reira Ietu i tāna mau pipi, e te mau ʻāpōsetolo e tātou teie mahana. Tē parau mai te reira Ietu, i te Ioane pene 13 ʻīrava 15, haʻapiʻi iho na vau ia ʻoutou i tāʻu mau haʻapaʻoraʻa atoʻa, ʻia nā reira atoʻa ʻoutou. Te mea ia tā teie pupu taʻata e haʻapiʻi nei, ʻia haʻapaʻo maitaʻi rātou i te parau ture ʻahuru. Tā terā papa faʻahiti ra te mea, teie hepetoma maʻiri, teie hoa mau mahana maʻiri. Terā rā, e parau ra Māmī mai ē, ʻaita terā ture e faʻatiʻa ia ʻoe terā mahana, nā Ietu e faʻaora, nā te faʻaroʻo, nā te tiʻaturiraʻa. I reira nō tō Māmī mai te manaʻo. Māuruuru ʻorometua, fāriʻi papa, faʻaʻite i tō papa i te haʻapiʻiraʻa tāpati o tō ʻorometua mā. Mai te peu e niuniu noa mai ʻoe, ʻaita te ʻohipa e haere i mua, Māmī Germaine. Haere te ʻohipa i mua, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e rāpae au i tā tāua ʻētāretia ʻia māramarama i teie parau. Māuruuru maitaʻi Māmī Germaine, haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe. Voilà. Te taeaʻe Fredo, tē hoʻi ra tātou i te ʻīrava 10, ʻīrava 8, te parau ʻōpani tāpiri e tātarahia, te taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou mai te huru i roto i te parau nō Philadelphia. ʻUa riro te hiʻoraʻa mai te parau te anotau Penetetote. Te tahi terā te hiʻoraʻa nō te mea ʻua maheu te ʻūputa. ʻUa noaʻa te reira fānaʻo i te mau taʻata Teretetiano i terā ra tau, ʻia fānaʻo i te taiʻoraʻa i te parau o te Atua, e hau atu ā e nanaʻi te parau o te Atua, i roto i te roaraʻa o te reira tau. ʻIa nehenehe tō te ao taʻatoʻa nō te mea, e au hoʻi teie parau, ʻia nanaʻihia nō te mea ʻia tae mai ʻo tātou, mai te peu e mea parau vaha noa, ʻaita te taʻata e tiʻaturi i te reira mea. E au hoʻi e haʻapāpūraʻa, ʻo te ʻohipa i ravehia i roto i te reira tau, ʻo te ʻohipa atoʻa te reira e parau ra tā te parau o te Atua, ʻua riro ʻo Philadelphia, te tahi te ʻūputa maheuraʻa e fānaʻo te reira, nō te mau taʻata i te vāhi ātea, ʻia taiʻo i te parau nā te Atua. ʻUa tupu atoʻa hoʻi ra te mau hāmaniraʻa i te tahi te mau vāhi, nanaʻiraʻa, e ʻere paʻi mai terā nā mua atu, i roto i terā 1260 matahiti te roa, i roto i te tau pōiri, nō te mea ʻua hunahunahia te parau nā te Atua. I teie taime, e fānaʻo ra nō te taʻata i terā ra tau i te parau nā te Atua. Nō reira terā parau e hōroʻa atu ra i te tāviri ia Tāvita, te tauraʻa, ʻo Ietu teie e hōroʻa nei, tē hōroʻa atu ra teie parau, ʻa rave ra i teie ʻohipa, teie parau, nō te mea ʻua maheu te ʻūputa, ʻaita e haʻafifiraʻa faʻahou, nō te mea ʻua tāpeʻahia te mau feiā i haʻafifi na i te parau o te ʻevaneria, e taime te reira e matara nō te pororaʻa, haʻavitiviti i te parau nō te tamaiti a te Atua, e te tōna hoʻiraʻa mai. Mea faʻahiahia roa te taeaʻe Fredo, terā manaʻo tā ʻoe e parau, tupu te māheu, ʻua haere te ʻevaneria, ʻua maitaʻi te ʻevaneria, tē parau-atoʻa-hia ra i ʻō nei te ʻūputa, ʻia te piri o te ʻūputa, mau taeaʻe, mau tuahine, te auraʻa o terā parau, piri te ʻūputa o te aroha, ʻua hoʻi mai Ietu, ʻaita e rāveʻa faʻahou. Teie mahana, tē piʻi ra te Atua ia tātou, ʻia hoʻi mai i roto i te ʻutuāfare, ʻia pārahi i roto i te ʻutuāfare, ʻia piri i teie ʻūputa o teie ʻutuāfare, ʻua oti te mau faʻanahoraʻa, hoʻi mai tō tātou Fatu. Papi Willie, te tahi manaʻo nō ʻoe? ʻIa paʻi, ʻia moʻehia, tē faʻahiti ra terā taeaʻe i niuniu mai iā rāua nei, te parau nō te 2300 i te mahana, ʻere? Te parau nō te 2300 i te mahana, e haʻamata ai ʻōna i roto i te ārea nō te matahiti 1844, i reira te parau nō te ʻūputa o te raʻi i te tātarahia, tātarahia nō ʻoe, nōʻu, nō tātou pāʻatoʻa. Tō ʻoe parau, tōʻu parau i teie mahana, tē haʻavāhia ra i mua i te aro o tō tātou Atua. E aha te taime e faʻaoti ai te reira hora haʻavāraʻa e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia? ʻAita tātou i ʻite. Te mea rā tā tātou e au, ʻia hoʻi mai tātou i te Atua i teie mahana. Nō te mea, ʻua riro te ʻĒtārētia nō Firaterefia, e ʻo te tahi ïa o te ʻĒtārētia, ʻo tei tātara i te ʻūputa, ʻia nehenehe te mau nūnaʻa atoʻa o te ao nei, ʻia fāriʻi i teie ʻevaneria. E reo piʻi teie tā te Atua e faʻatae mai nei i tō te ao nei i teie mahana, ʻia fāriʻi ia Ietu ei Faʻaora nō rātou. I roto i te mau taime e rave rahi i maʻiri aʻe nei, ʻua paraparau na tātou i te parau nō teie ʻīrava 8. Tāmata ā vau i te tātara ia tātou i teie ʻīrava 8, i roto i te pene 3 nō te puta ʻApotarupo. Nā ʻō ra ē, e ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa. Inaha, ʻua tuʻu atu vau i te ʻūputa ātea i mua ia ʻoe na. E ʻaore roa e taʻata e tiʻa ʻia ʻōpani. Nō te mea, e māʻa pūai iti haʻihaʻi tō ʻoe. E ʻua tāpeʻa tāmau ā ʻoe i tāʻu parau, e ʻaore aʻenei i huna i tōʻu nei iʻoa. I roto rā i te ʻīrava 9. Nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 9 ē, inaha, e riro te tūnato o Tātani, ʻo tei parau i te ʻĀti Iuta rātou ē, e ʻere rā, e haʻavare rātou. Inaha, e riro rātou i te haere roa mai e tāhopu i tō ʻāvae, e ʻite rātou ē, ʻua here atoʻa ʻoe ia rātou. E aha te auraʻa i teie parau? Te mau taʻata i teie mahana tei roto noa ia rātou i te pōiri i te parau nō te ʻevaneria o te Metia. Rave rahi te reira e vai nei. ʻIa tae i te taime e paraparau ai te Atua i tō rātou ʻāʻau, e nehenehe te tahi pae o rātou i te fāriʻi i teie ʻevaneria mure ʻore, ʻoia hoʻi te parau nō Ietu. E teie ia tā tātou e ʻite nei, i roto i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, inaha, e riro te tūnato o Tātani, ʻo tei parau ē, ʻĀti Iuta rātou e ʻere rā, e haʻavare rā, inaha, e riro rātou i te haere roa mai e tāhopu i tō ʻāvae, ʻoia hoʻi te ʻāvae o Ietu, ʻoia hoʻi e fāriʻi i te ʻevaneria nō roto mai i te Metia ra ia Ietu, e nō te mea e ʻite atoʻa rātou ē, ʻua here ʻo Ietu ia rātou. Nō reira, tā tātou ʻīrava, i roto i te Mataio, i te pene 24, i te ʻīrava 14, i faʻahiti ai ē, ʻia poro haerehia te ʻevaneria o te pātireia nei, ʻia ʻati noa aʻe teie nei ao, ʻia ʻite te mau fenua atoʻa, ʻo te hopeʻa iho ra ia reira. E nehenehe paʻi tātou e parau ē, i roto i te ʻīrava 9 tā ʻoe e parau ra, te faʻahapa paʻi, ʻaita e ʻere te faʻahaparaʻa, ʻaita Ietu e faʻahapa ia Firaterefia, tē hinaʻaro atoʻa ra Ietu e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i roto i te ʻāʻamu nō Firaterefia, i te ʻohipa atoʻa o tei tupu i roto i te ʻĒtārētia nō te Morina. Nō te mea tē vai ra te mau ʻĀti Iuta haʻavare atoʻa i roto, tē vai ra te mau Teretitiano haʻavare i roto, mea ʻāmaha te ʻāvae, e te reira atoʻa, e maoti rā tē vai, noa atu tē vai ra terā mau taʻata, eʻita te ʻohipa a te Atua e mau ia rātou. E te reira te haʻapiʻiraʻa nō tātou, terā ia ʻūputa māheu, noa atu e haere mai te taʻata e faʻaapiapi i te faʻanahoraʻa a te Atua, eʻita te ʻohipa a te Atua e mau faʻahou ia rātou, e haere roa te ʻohipa a te Atua e oti i tōna faʻanahoraʻa. Nō reira, e au ia tātou ʻia faʻaʻite i teie parau, tō ʻorometua Steven, mea faʻahiahia ia tātou ʻia māramarama i teie parau, ā, tō ʻorometua Steven? E, ʻoia. Parau mau roa te reira, ā? Mea rahi te mau maitaʻi, parau maitaʻi tā Ietu i faʻaʻite i roto i teie nei ʻīrava nei, e tē faʻahiti ra ʻōna, parau nō teie nei paʻi ia faʻaroʻo nō Firaterefia, e tē vai ra te tahi tuitotaʻa ē tā te Metia e ʻite ra i roto iāna. iāna, e ʻo te mau pāpū paʻi iāna, ʻo te roaʻa iāna te reira, auē paʻi ʻia fānaʻo tā te Metia e faʻaʻereʻere nōna, faʻariro hoʻi ʻoia mai te tahi ra pou i roto roa te hiero o te Atua iho. Auē te parau te faʻahiahia ē, i roto i te ʻīrava 10, te mau pāpū o te parau faʻaʻoromaʻi nāʻu ra, nā ʻō ra i muri mai, e mau atoʻa vau iā ʻoe, ʻia ora ʻoe i taua hora ʻati e tupu i te taʻata atoʻa ra, e tāmata i te feiā e parahi i te fenua nei, ā. E hiʻo mai tātou i ʻō nei, faʻahou ā, tē vai ra hoʻi terā faʻaitoitoraʻa tā Ietu i haere mai i te ʻīrava 11, e te 12, ʻāʻiri ia tātou i terā parau ʻo tē riro iāna te reira, e faʻariro vau iāna ei pou, ā, i roto i te hiero o tāʻu Atua, e ʻore ʻoia e haere faʻahou i rāpae. E pāpaʻi atu vau i te iʻoa o tāʻu Atua i niʻa iho iāna, e te iʻoa nō te ʻoire o tāʻu Atua ra, ʻua ʻite tātou taua ʻoire ra, Ierutarema ʻāpī, nō niʻa mai i te raʻi, nō ʻō i tāʻu Atua ra, e ʻo tōʻu iho hoʻi iʻoa ʻāpī. Hiʻo tātou, mea rahi te maitaʻi, mea rahi te mau haʻamāuruururaʻa, mea rahi te mau mea maitaʻi tā te Metia e faʻaherehere nōna ʻo te mau pāpū e ʻo te roaʻa iāna i te reira, i te feiā faʻaroʻo itoito o tō Firatefia, nō feiā, e ʻorometua. E te taʻa ra ia tātou i ʻō nei e te taeaʻe Fredo, noa atu e ʻimi te ʻenemi i te rāveʻa e tāpeʻa i te parau, eʻita te parau e mau faʻahou, ʻua matara terā ʻūputa, e haere i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa mau e faʻaʻite i te taʻata, e te mea au, e te mea au ʻore, nā te Vārua Maitaʻi ra e arataʻi i te parau, te taeaʻe Fredo. ʻOia, tē ʻite ra tātou i te faʻahiahia paʻi i te parau te ʻĒtārētia o Firatefia i roto i tōna ʻāʻanoraʻa, te tau paʻi i orahia mai e ʻoia, nō te mea ʻua ʻite ra tātou i tōna itoito, i tau Ietu e faʻahapa mai ana, nō te mea e tē ʻitehia ra terā huru mau pāpū, e noa atu ā, e te mau faʻaararaʻa, te mau taʻata ʻa parauhia mai te huru paʻi o te hiero i roto i te anotau te muri na, nō te mea ʻua ʻitehia ʻua pāpaʻihia tō rātou parau, ʻua taiʻo na tātou. E hiʻoraʻa paieti tō roto, tō rāpae e hiʻohia ana ē, ʻāreʻa rā ʻo roto rā, e hōhoʻa o te roto ia. Te hōhoʻa terā e faʻaʻite mai ra, e te reira ʻohipa atoʻa ra, e tē ʻite-atoʻa-hia ra i teie mahana. E te anotau hoʻi, e tē vai ra atoʻa i terā faʻahitiraʻa tā Pauro atoʻa i roto i te Timoteo. Te auraʻa, ʻaita tō rātou hinaʻaro faʻahou i te parau mau. I terā ra tau, tē ʻitehia ra te itoito o te taʻata i te ʻamu i teie parau, te auraʻa ʻia tuatāpapa i teie mahana, tē ʻite ra tātou e parau tātou i te parau nā te Atua i teie mahana. E tē ʻite ra tātou i te ātea ʻere, e parau noa mai hoʻi rātou i te parau faʻahaparaʻa ia tātou, nā ʻoutou noa te reira parau. ʻĀreʻa rā tē vai ra te haʻapāpūraʻa, e parau nā te Atua. Te parau ra hoʻi Timoteo, ʻānoinoi roa tō rātou, mea au e nā rātou i faʻaroʻo i terā mau parau fāpura. E nō rātou rā, e parau au haʻapōpō au i te hiʻoraʻa o te ʻĒtārētia. Hari paʻi te ʻĒtārētia e tuʻuhia mai te ʻĒtārētia hopeʻa nei ia Raotitea, e tano maitaʻi. Teie nei rā ʻua tuʻuhia mai Raotitea, e faʻahiʻo mai ra ia tātou i tō tātou huru i teie mahana. E te manaʻo i ʻō nei nō te pūʻohuraʻa i tā tātou parau nō Firatefia, e te faʻahaparaʻa, faʻaitoitoraʻa tā Ietu e parau ra, e te parau ra Ietu ia rātou, e tātou i teie mahana i te ʻīrava 11, inaha, tē haere vave atu nei au. E te reira te parau pāpū nō tātou mau taeaʻe mau tuahine, te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, ʻia ineine tātou nō te reira mahana. Tē haere ra tātou i mua, mau taeaʻe mau tuahine, e taiʻo mai tātou te ʻĒtārētia hopeʻa. ʻOia hoʻi, mai te ʻīrava 14, faʻaea atu i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra ē, e pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi a te ʻĒtārētia i Raotitea ra. Tē nā ʻō mai ra ē, ʻĀmene, ʻia ʻite mau e te parau mau, te ʻite mau e te parau mau ra, te tumu ia o te mau mea atoʻa a te Atua i hāmanihia ra. ʻUa ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, e ʻore ʻoe e toʻetoʻe, ʻaore hoʻi ʻoe i māhanahana, ʻāhiri hoʻi ʻoe e toʻetoʻe, e ʻore ia ʻia māhanahana, ʻua tiʻa ia iāʻu, e tēnā na, nō te mea ra ē, tē pūmahana noa ra ʻoe, ʻaore ʻoe i toʻetoʻe, ʻaore hoʻi i māhanahana, e haʻapūai atu vau iā ʻoe i rāpae i tāʻu vaha. Nō te mea, tē parau na ʻoe ē, e taoʻa rahi tāʻu, e faʻarahi au i tāʻu taoʻa, e ʻore e mea e toe iāʻu, e ʻite ʻoe, e ʻite ē, e pohe rahi tō ʻoe, e mai te mea arohahia ra, e te faufaʻa ʻore, e te matapū, e te veve. Tē aʻo atu nei au iā ʻoe, e hoʻo mai ʻoe iāʻu i te ʻauro tāmāhia i te auahi, i taoʻa mauhia ʻoe ra. Te ʻahu teatea, ʻia faʻaʻahuhia ʻoe, ʻia ʻore te nānā mea haʻamā o tō ʻoe ra veve ʻia ʻitea. E parai hoʻi i tō mata i te rāʻau mata ʻia ʻite ʻoe. ʻo tāʻu e here ra, ʻo tāʻu e aʻo, e pāpaʻi hoʻi, e tē nāna, e faʻaitoito, e tātarahapa, inaha tē tiʻa noa nei au i te ʻūputa, tē pātōtō atu nei au, ʻia faʻaroʻo mai te hōʻē taʻata i tōʻu reo, ʻua ʻiriti i te ʻōpani ra, e haere atu vau i roto iāna, ʻamu atu ai i te māʻa i ōʻu nei ra, e ʻamu atoʻa ʻoia i ōʻu, e i ōʻu nei, ʻo tē riro iāna te reira, e haʻapaʻo rahi au iāna iāʻu nei, i niʻa i tōʻu nei terōno mai te riro atoʻa ra mai te reira iāʻu ra, e tē pārahi nei au i tāʻu Metua atoʻa i niʻa iho i tōʻu nei ra terōno, e te ariʻi tōna ra faʻaroʻo ia ʻoia i tā te Vārua e parau ra i te mau ʻētāretia. Terā tā tātou parau, faʻahope roa ra, nō reira te Papi Willie, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe i roto i tā tātou parau nō te ʻētāretia hopeʻa, tā tātou ia i tuatāpapa i teie taime? I roto i te ʻētāretia nō Raotitia, ʻo te hituraʻa o te ʻētāretia, mai te tau i te ʻētāretia ʻEfetia, tae roa mai ia tātou i teie taime, i roto tātou i te parau nō te ʻētāretia nō Raotitia. E aha te ʻohipa e tupu ra ʻia hiʻo anaʻe mai te Atua i te huru o teie ʻētāretia? Nā ʻō ra ē, i roto i te ʻīrava 15, nā ʻō ra ē, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, e ʻaore ʻoe i toʻetoʻe, e ʻaore hoʻi ʻoe i mahanahana. ʻAhiri hoʻi ʻoe i toʻetoʻe, e ʻaore rā i mahanahana, ʻua tiʻa ia iāʻu, e tēnā na. Nō te mea tē pūmahana noa na ʻoe, ʻaore ʻoe i toʻetoʻe, e ʻaore i mahanahana, e haʻapūai au iā ʻoe i rāpae au aʻe i tāʻu vaha. Mea fifi te parau. E ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i teie ʻohipa, e faʻaitoitoraʻa teie tā te Atua e hinaʻaro ra i te faʻaitoito i te ʻētāretia nō Raotitia i te huru o tōna tupuraʻa faʻaroʻo. Mai te peu ē te huru o tōna tupuraʻa faʻaroʻo, te tahi taime i te Atua ra, te tahi taime i rāpae au, te tahi taime i te Atua ra, te tahi taime i rāpae au, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, e haʻapūai au iā ʻoe i rāpae au aʻe i tāʻu vaha. Te auraʻa, e faʻautuʻa te Atua ia tātou i te reira huru faʻaroʻo. Nō te mea, ʻaita tātou i haʻamau i tō tātou taʻatoʻaraʻa i niʻa iho i te Metia ra ia Ietu. Toʻetoʻe, toʻetoʻe roa, e rāveʻa ia tā te Atua. Veʻaveʻa roa, e rāveʻa atoʻa ia tā te Atua. Mai te peu rā hoʻi e faʻaea mahanahana noa tātou, ʻaita ia tā te Atua e rāveʻa. ʻIa tae anaʻe i terā mau taime i toʻetoʻe tō tātou fenua, ʻia hopu tātou i te pape mahanahana tano maitaʻi, haere roa i te tahi taime e vareʻarohia tātou i te taʻoto. Te huru ia o te oraraʻa, tā te Atua e hiʻo mai ra, i te oraraʻa o Raotitia i teie mahana, e pūmahana. Mai te peu ē, tē ora ra tātou i roto i te reira pūmahanaraʻa o te faʻaroʻo, e haʻapūai te Atua ia tātou i rāpae. Tē māuruuru maitaʻi Papi Willie, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te taiʻo mahana o te ʻētāretia i tāmataraʻa mai, ʻua hope te faʻanahoraʻa Firaterefia i te matahiti 1844, 1844. E te reira te ʻōmuaraʻa o te ʻētāretia nō Raotitia. Teie nei, te taeaʻe Fredo, ʻia hoʻi tāua i te ʻīrava 14, e aha paʻi te huru o Ietu i faʻaʻitehia i mua i roto ia Raotitia. Tē tātara ra vau i terā manaʻo ē, nōʻu teie manaʻo, e arataʻi nei tātou i te Pīpīria, tē nā ʻō ra paʻi, te Atua i hāmani ra. Tē vai ra te parau o te ʻāmene, parau mau teie, e Atua parau mau tō tātou, e te ʻite mau i te parau mau, te tumu o te mau mea atoʻa o te Atua i hāmanihia. Tōna auraʻa, i roto i te faʻahōhoʻaraʻa o Ietu i te ʻētāretia nō Raotitia, tō tātou ia anotau i teie mahana, tē faʻaʻite mai ra Ietu, tē parau mai ra Ietu ia tātou ē, ʻoia te Atua tei poiete i te mau mea atoʻa. ʻAita ia tā tātou hōʻē noa aʻe, nā te Atua te mau mea atoʻa. ʻOia, c'est un Dieu créateur. E Atua poiete teie, tē faʻahōhoʻa ra Ietu iāna, i niʻa i terā tiʻaraʻa, ʻoia tei poiete i te mau mea atoʻa. Mea nehenehe terā manaʻo, te ʻorometua Steven. ʻOia, ʻorometua, māuruuru te ʻōmuaraʻa mai Papi Willie, te tātararaʻa mai i te parau nō Raotitia, e parau mau, tumu parau faufaʻa rahi nō niʻa i teie nei ʻētāretia, nō te mea, e rā ia tātou i te tuhaʻa hopeʻa roa, nō te puʻe tau nō nā ʻētāretia toʻohitu. E tā tātou e au paʻi haʻamanaʻo atoʻa, terā paʻi matahiti 1844, e parau tohu tō roto i terā matahiti, haʻamanaʻo ra tātou, te taime paʻi ʻa ʻōpani e te faʻanahoraʻa, parau tātou, e autahuʻaraʻa tahito. ʻIriti mai Ietu te autahuʻaraʻa ʻāpī. Tō Ietu paʻi ia tomoraʻa i roto i te tetene, ʻōmuaraʻa, e aha, ʻōmuaraʻa, terā paʻi jugement investigatif. Te haʻavāraʻa atoʻa terā o te nūnaʻa taʻata. I ʻō tātou, te faʻaauraʻa atoʻa i hōroʻahia ra te puta ʻApotarupo, te feiā ʻaivānaʻa, tātara ra paʻi nō Raotitea, terā ia jugement du peuple. Haʻavāraʻa o te nūnaʻa, tītiʻaraʻa o te mau nūnaʻa, mea faufaʻa ia tātou i ʻite ē, tei roto roa tātou i terā anotau, teie paʻi mahana, nō te mea ʻaita atu e ʻĒtārētia i muri mai, e ʻĒtārētia hopeʻa hoʻi terā. E ʻite mai tātou, tē vai ra hōʻē ʻāʻamu i te haʻapoto noa, ʻāʻamu i te faʻatiʻahia ra, nō te mea hōʻē taime ʻua fifi teie nei ʻoire nō Raotitea i te pape. E ʻua faʻatorohia mai te tahi ʻāuri pape mai te ātea mai, mai roto mai te tahi puna pape mahanahana, veʻaveʻa mau ā. E nō te ātea paha, ʻia tae anaʻe mai taua pape ra i roto i te ʻoire, ʻaita ʻōna i veʻaveʻa faʻahou. Mahanahana. ʻUa pūmahana roa ʻōna. E riro paha e tano atoʻa paha nei te parau e, tā Ietu e faʻahapa paʻi i te ʻĒtārētia, nē, tē vai pūmahana roa. Ani ʻoe e toʻetoʻe roa, mai tā Papi e rāveʻa ia. E rāveʻa ia. Ani ʻoe e veʻaveʻa roa, e rāveʻa ia. Terā rā, tīrōpū. Tīrōpū paʻi ʻoe. Tē vai ra nei te tūʻatiraʻa e teie paʻi ʻāuri pape mai te ātea mai haere mai, mai pihaʻa, tae ra mai ra, nō te ātea, e toʻetoʻe hoʻi i roto i te ʻāuri, ānei rānei, nō te ātea anaʻe mai tō te ʻoire, e ʻoe, ʻaita terā mahanahana. Mahanahana, ʻaita i te ʻōmuaraʻa mai, ʻua pūmahana rā nō te mea, nō te ātea tōna paʻi rātereraʻa mai. E auraʻa parau teie, e ʻua ʻite tātou, te fifi ra, e fifi ra pae vārua hoʻi ia, mai tā Papi Willie tātara mai te reira, mea nehenehe roa rā te parau nō teie nei ʻĒtārētia nei. Teie nei, te Alfredo, ʻua tātarahia e te ʻorometua Steven Papi Willie te auraʻa o terā parau ē, ʻaita i toʻetoʻe, ʻaita i veʻaveʻa, tīrōpū rā. Haere vaiiho tātou i terā parau, nō te mea, te poto roa i te taime, ʻia hoʻi nei rā vau i ʻō nei, tē ʻitehia ra paʻi, te faʻarahi roa paʻi o Raotitea iāna, te faʻateitei ra. Nō te mea tē parau ra te ʻīrava ē, tē parau ra ʻoe, e taoʻa tā ʻoe, tē parau ra ʻoe, e rāveʻa anaʻe tā ʻoe, e tē faʻarahi ra ʻoe, nō te mea tē vai ra tā ʻoe taoʻa, te reira te faʻahaparaʻa a te Atua, teie nei, e ui ia tātou ʻia māramarama, e aha paʻi te tātararaʻa i roto i te auraʻa i te pae vārua, terā manaʻo ē, te faʻarahiraʻa, nō te mea hoʻi ē, tē vai ra tāna taoʻa. ʻOia, ʻia hiʻo mai tātou, parau mau ā, nō te mea i roto i te ʻāʻamu te tuhaʻa e vai ra i Raotitea, e parau mau, tē vai ra tā rātou pū moni tā rātou, fare moni tā rātou. Nō reira, i te pae ʻau tino, tē vai ra te ʻiteraʻahia, e faufaʻa hoʻi atoʻa i roto i te reira mau fenua. E te mau ʻohipa atoʻa, nō te mea ʻaita ʻoia e hinaʻaro aʻe i te tahi mau ʻohipa i rāpae ʻau mai, nō te mea i roto i tōna oraraʻa, ʻua fānaʻo noa ʻōna i te reira oraraʻa pae ʻau materia. ʻAita tāna e tīpeʻe faʻahou mai ai i te tahi. Nō reira terā parau i faʻataehia mai e pūmahana. Nō te mea, e terā huru vai noa hoʻi ʻōna i niʻa i tōna huru, ʻaita ʻōna e taui aʻe. Faʻaea noa ʻōna i roto i terā huru tōna. Pūmahana nō te mea, ʻua navaʻi noa ʻōna iāna iho, i te faʻaʻamu iāna, ʻeiaha nā tō rāpae haere mai fānaʻo, nō te mea nāna iho. Mea, i roto rā i te hiʻoraʻa a te Atua. Nō te mea, ʻo ʻoia te Fatu, te Poiete, ʻo ʻoia te ʻĀmene, ʻo ʻoia hoʻi te parau mau, e te parau ra te Atua, e vai ra tō ʻoe maʻi. E vai ra tō ʻoe fifi. E au iā ʻoe ʻia taui, ʻia vaiiho te reira huru, ʻia hoʻi mai iāna, nō te mea ʻo ʻoia te Poiete i te mau mea atoʻa. ʻO ʻoia atoʻa te nehenehe e tātāʻī i terā huru oraraʻa pūmahana tōna. ʻAita rā ʻoia. I roto i te hiʻoraʻa, ʻaita hoʻi e hinaʻaro, nō te mea rā, noa atu ā te reira mau huru tōna, e faʻatae noa mai ra hoʻi Ietu i te faʻahaparaʻa iāna. I teie mahana, i teie mahana, i te ʻite ra hoʻi tātou i te reira huru, mai tā te parau a te Atua e parau mai ra, e te vāhi tāʻu e hiʻo ra, te parau paʻi a te Atua, ʻia parau na, e faʻaʻite mai hoʻi te ʻāʻamu, ʻua tano hoʻi te parau a te Atua, e faʻaʻite mai ra i te huru o te oraraʻa i te reira tau tā tātou e ora nei. Te taeaʻe Alfredo, tē vai ra paʻi terā parau i roto i te ʻīrava 17 ē, nā roto, e tē nā ʻō ra paʻi ē, je n'ai besoin de rien. ʻIa parau na paʻi i te ʻīrava i terā parau ē, ʻaita ʻo Raotitea e hinaʻaro faʻahou, tōna auraʻa, ʻaita tōna hinaʻaro faʻahou i te Atua. I parau ai tā tātou ʻīrava ē, ʻia nehenehe ʻo Raotitea ʻia feruri, ʻia manaʻo ē, ʻia haʻamanaʻo ē, te Atua te tumu o te mau mea atoʻa. ʻOia te Atua Poiete. E te parau ra, te faʻahaparaʻa a Ietu, te parau ra Ietu iā Raotitea, tōna huru, ʻaita ʻōna e hinaʻaro i te mau mea atoʻa, ʻua navaʻi noa ʻōna i tāna mau mea. Terā te fifi nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, parau mau roa, mai te peu i roto i te hiʻoraʻa o te taʻata Teretitiano, ʻaita tōna hinaʻaro faʻahou i te Atua, ʻua navaʻi noa ʻōna, mea pohe terā i mua i te Atua. E ʻua manaʻo rā ʻōna, nō te mea e faufaʻa tōna, e tei maitaʻi rā ʻōna, mea i roto rā i te hiʻoraʻa a te Atua, i tōna pae ʻau vārua, terā te vāhi te maitaʻi tā te Atua e hinaʻaro ra ʻia taui i te taʻata, terā pae ʻau vārua. ʻEiaha te huru rāpae, terā huru roto, nō te mea te vāhi te reira, e ʻite roa atu te Atua i te reira vāhi moʻemoʻe. Papi Willie, te tahi manaʻo. E tē paraparau ra paʻi tātou inanahi ra i te parau nō te tahi ʻētāretia, e te mea paʻi e vai ra i roto, ʻoia hoʻi, tō te Atua ïa ʻiteraʻa i te hōhonuraʻa o te rotoraʻa o te ʻāʻau o te taʻata, ʻere? Te mau mea atoʻa tā te taʻata e faʻatupu, ʻua ʻite te Atua. E ʻia haere na mai tātou i roto i te ʻĒtārētia nō Raotitia, te ʻĒtārētia hopeʻa, mai tā te ʻorometua Steven e parau ra, ʻaita e ʻĒtārētia faʻahou i muri, ʻaita e ʻĒtārētia Raotitia, ʻo te hopeʻaraʻa iho ā ïa o te ao nei. E tē tītau mai ra te Atua ia tātou, ʻeiaha tātou ʻia riro faʻahou mai te pū mahana ra te faʻaroʻo. ʻIa riro rā tātou, e mai te peu e toʻetoʻe roa, te toʻetoʻe ra e hōhoʻa ïa nō te pohe. E rāveʻa ïa tā te Atua. Mai te peu e veʻaveʻa roa, e rāveʻa atoʻa tā te Atua nō te faʻahoʻi mai ia tātou i niʻa iho i tō tātou tiʻaraʻa mau. I ʻō nei, i roto i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, nō te mea, tē parau na ʻoe, e taoʻa rahi tāʻu. ʻUa faʻarahi au i tāʻu taoʻa, ʻaore e mea e toe iāʻu, e ʻaita rā ʻoe i ʻite e pohe rahi tō ʻoe, e mai te mea arohahia ra. Te auraʻa, te mea tā tātou e ʻite nei, tātou paʻi e ora nei i roto i te anotau hopeʻa, ʻo te faʻariroraʻa ia tātou e nō roto atoʻa tātou i te ʻĒtārētia Raotitia, te ʻĒtārētia hopeʻa ïa. ʻAita atoʻa ānei tātou e teʻoteʻo ra i te tahi taime i te parau o tei roaʻa ia tātou? E te parau ra o tei roaʻa ia tātou, ʻoia hoʻi, te neheneheraʻa tātou e tātara i te parau. Te neheneheraʻa tātou e faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i te mea tā te Atua e hinaʻaro. Parau mau, tei ia tātou rā te reira rāveʻa i teie mahana. Mea ʻia rae noa tātou nō ʻō mai te reira mau maitaʻi, i te vārua maitaʻi, ʻo tā tātou e faʻaara nei, tā tātou mau tiʻa e faʻaroʻo mai nei ia tātou i terā mahana i muri iho, i terā mahana. ʻIa haere mai ia tātou i mua, nā ʻō ra paʻi e te faufaʻa ʻore, e matapō, e te veve. Tē ʻoatu nei rā vau iā ʻoe, ʻia hoʻo mai ʻoe iāʻu nei i te ʻauro tāmāhia. E aha terā ʻauro tāmāhia? ʻO terā ʻo te parau ïa nā te Atua. ʻO terā noa te mea tā te Atua e faʻahiti ra, haere mai ʻoe iāʻu nei, ʻoia hoʻi ia Ietu ra, e hoʻo ai i terā ʻauro tāmāhia, ʻoia hoʻi te parau nā te Atua. ʻA faʻaea e mea mā, ʻa faʻaea te peʻe noa i te tahi mau mea ʻo tei hāmani-noa-hia e te taʻata. Nā roto i te reira mau mea tā ʻoutou e peʻe, pīhaʻi iho ā ïa te parau a te Atua i te faʻaruʻehia. Tē aʻo mai ra rā te Pīpīria ia tātou ē, haere mai ʻoe iāʻu nei e hoʻo ai i te ʻauro tāmāhia, maoti rā, ʻo te parau nā te Atua. ʻIa nehenehe tātou ʻia haʻamau i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te parau nā te Atua, hou ʻa maoro roa ai. Māuruuru maitaʻi, tē hoʻi mai ra vau i roto i terā manaʻo, Papi Willie, i te faʻaʻite ra paʻi ʻo Ietu ia Raotitia ē, manaʻo noa ai ʻo Raotitia e taoʻa tāna, e ora mure ʻore tōna, tē parau ra Ietu e pohe rahi tō ʻoe, e mai te mea e arohahia ra, e te faufaʻa ʻore, mea faufaʻa ʻore tā ʻoe mau faufaʻa. Terā paʻi parau ē tā Ietu i parau ē, e aha paʻi te faufaʻaraʻa a te taʻata ʻia roaʻa iāna te taoʻa o teie nei ao, e ʻia ʻere ʻoia i te ora mure ʻore. E ʻere nā te taoʻa e faʻaora ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine. E ʻere. E hoʻi mai ia tātou i roto i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra e Papi Willie, e aha te auraʻa o te parau te ʻauro tāmāhia? E aha te auraʻa o te parau teie nei ʻahu pūteatea? E aha te auraʻa o terā parau te rāʻau mata? Tātara tātou i te reira manaʻo. E te mea ïa e ʻerehia ra e Raotitia. E ʻū nei, tē parau ra paʻi e matapō. ʻAraʻara noa ai tātou i te pae tino, matapō rā tātou nō te aha? Nō te mea, terā tō tātou ʻāʻau, tei niʻa tō tātou ʻāʻau, ʻaita te Atua veve, parau noa ai ʻoe e taoʻa tā ʻoe, ʻia hiʻo mai ra te Atua iā ʻoe, mea veve ʻoe i te pae vārua. E mea, te reira te mea peʻapeʻa. Haere tātou i mua, ʻorometua Steven, teie nei, i te ʻīrava 18, te rāveʻa tā te Atua e parau ra ia Raotitia. Tē aʻo atu nei au iā ʻoe, e hoʻo mai ʻoe iāʻu i te ʻauro tāmāhia i te auahi ra, ʻia taoʻa-mau-hia ra tā ʻoe, e te ʻahu teatea, ʻia faʻaʻahuhia ʻoe, ʻia ʻore tēnā na ra mea haʻamā o tō ʻoe ra veve ʻia ʻitea, e parai hoʻi tō mata i te rāʻau mata ʻia ʻite ʻoe. Tāmata tātou i te tātara i te auraʻa o teie parau. E aha paʻi te mau faʻahōhoʻaraʻa teie mau parau? ʻIa parau-noa-hia te parau nō te ʻauro tāmāhia, e aha te auraʻa o te reira parau? Tō ʻoe ïa faʻaroʻo. ʻIa parau-noa-hia te parau nō te ʻahu pūteatea, e aha te auraʻa o te reira parau? Te parau-tiʻa ïa a te Atua. E ʻia parau-noa-hia te parau o te rāʻau mata, le collyre, E aha te auraʻa o te reira parau, e aha te taipe o te reira parau, ʻo te Vārua Maitaʻi. E terā te mea e ʻerehia ra e Raotitia i roto i tōna oraraʻa. Te faʻaroʻo, te parau-tiʻa o te Mesia, e ʻia ʻīhia tātou i te Vārua Maitaʻi, te taeaʻe Fredo. Te reira hoʻi, nō te mea, te mea te reira e ʻerehia ra i te ʻĒtārētia. Taoʻa noa ia, ʻoia i taoʻaraʻa pae ʻau tino, te oraraʻa pae ʻau vārua, ʻaita faʻahou, ʻaita teie mau mea i ʻitehia ra i roto iāna. Nō reira, Ietu i tāparu ai iāna, ʻia hoʻi mai iāna. ʻIa fāriʻi, ʻia faʻariro, ʻia faʻaroʻo paʻi i roto iāna teie parau ē, ʻo te mea nei, faʻaroʻo, ā, te ʻauro tāmāhia, e haʻamanaʻo na tātou ia Iopa. ʻUa riro te faʻaroʻo o Iopa i terā huru ʻauro tāmāhia. Te auraʻa ʻua mau pāpū noa atu ā te mau faʻahemaraʻa a te tiaporo, ʻaita rā ʻoia i faʻaruʻe, nō te mea, terā te huru faʻaroʻo, ʻo te au atoʻa ra ʻia ʻitehia, i te anotau Raotitia i teie mahana. E hau atu ā, e ʻaita e navaʻi noa te reira. E au te ʻahu haʻaparau-tiʻa-hia, ʻia ʻahu tātou i te ʻahu parau-tiʻa o te Mesia. E hau atu ā, e tei arataʻihia ra te reira roa te Vārua Maitaʻi, ʻua ʻī maitaʻi te auraʻa complet te reira mau faʻanahoraʻa. ʻO te mea tā te Atua e hinaʻaro ra i te ʻĒtārētia, i teie anotau tā tātou e ora nei, i tupu te reira mea i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Te ʻorometua Steven, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te mau mauhaʻa pūai paʻi tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou i teie poʻipoʻi. E aha, ʻia mau tātou i terā mau maitaʻi, te faʻaroʻo, te parau-tiʻa o te Mesia, te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻīhia tātou i te Vārua Maitaʻi, te tahi manaʻo te ʻorometua Steven. E, māuruuru maitaʻi, ā, māuruuru maitaʻi, hiʻo anaʻe mai tātou i teie nei paʻi ʻīrava, muri noa mai terā ʻīrava 18, e, tē vai ra terā ʻīrava 19, ʻo tē nā ʻō ra paʻi, ʻo tāʻu i here ra, ʻo tāʻu ia e aʻo, e pāpaʻi hoʻi, e tēnā na, e faʻaitoito, e tātarahapa. Faʻahou ā, tē ʻite ra tātou ē, e aroha rahi tō Ietu Mesia i te mau ʻĒtārētia atoʻa. Mai te ʻōmuaraʻa mai hoʻi paʻi te parau nō ʻEfetia, ʻĒtārētia mātāmua, tei muri na mai, haere mai e Peretamo mā, haere mai e Tuatira, ʻere ānei? Haere roa mai nei Filatefia, e te hopeʻa roa ʻo Raotitia, hiʻo paʻi tātou ē, tē faʻaʻite nei Ietu te mau paruparu o te ʻĒtārētia, terā rā, tē pūpū atoʻa ra te mau rāveʻa, mai tāna pūpū atoʻa i tō Raotitia, ʻa hōmai na ʻoe i te rāʻaumata, ʻa hōmai na ʻoe i te ʻauro tāmā i te auahi, e ʻoe, hōroʻa atoʻa mai ʻōna te rāveʻa, ʻia nehenehe ʻoe ʻia maitaʻi mai, ʻia matara mai ʻoe, mai roto mai i teie nei mau fifi. E tāʻu ia faʻahiahia ra, e terā parau ē, ʻo tāʻu e here ra, ʻo tāʻu ia e aʻo. Tā te auraʻa, mea faufaʻa atoʻa teie parau, ā. Te auraʻa, ani paʻi Ietu ē, ʻaita paʻi i here, ʻaita atoʻa e hōroʻa mai te rāveʻa, ʻaita atoʻa e faʻaʻite mai tō tātou paruparu. Terā paʻi tātou, te paʻi haʻapiʻiraʻa, tāʻu paʻi ia e faʻahiahia ra, i roto i te huru o te Mesia, i mua i tāna mau ʻĒtārētia. Faʻaʻite mai ʻōna te paruparu, faʻaʻite atoʻa mai ʻōna te vāhi pūai, e te vāhi paruparu, tē vai ra tāna mau rāveʻa nō te tautururaʻa, ʻia maitaʻi mai ia tātou. Terā ia tāʻu e ʻanaʻanatae ra, e faʻahiahia nei, i roto i te ʻōmuaraʻa o teie nei ʻīrava 19 e ʻorometua. E. Nō reira, māuruuru maitaʻi, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, teie paʻi parau nā tātou i teie poʻipoʻi, ʻia parau-noa-hia paʻi te parau o te faʻaroʻo. E, ʻia hoʻi nei mai vau i roto i terā manaʻo, te ʻorometua Steven, e ʻere noa paʻi i te aʻoraʻa, tē parau roa ra te ʻīrava ē, ʻo tāʻu ia e pāpaʻi ra, tāʻu ia i here. Mai te peu i roto i tō tātou oraraʻa e pāpaʻihia tātou e te Atua, tē haʻapiʻi mai ra ia te Atua ia tātou e Io mā, ʻa hoʻi mai i roto i te faʻanahoraʻa. Hōʻē atoʻa tātou i niʻa i tō tātou tiʻaraʻa metua tāne ʻaore rā metua vahine, ʻia rave anaʻe tā tātou mau tamariʻi i te tahi mau ʻohipa ʻaita e tano. E aʻo tātou i te tahi taime, pāpaʻi, ʻaita i parauhia e tāʻiri roa, ʻaore tāpū rāʻau i niʻa iho, ʻaita, terā parau e pāpaʻi, haʻapiʻiraʻa tē vai ra i roto. E haʻapiʻiraʻa teie e vai ra i roto. E te huru ia o te Atua. E te tahi taime e tuʻu paʻi te Atua ia tātou i roto i te tahi mau haʻapaʻariraʻa. Te parau ia nō Iopa tā ʻoe e faʻahiti ra, te taeaʻe Alfredo. E te reira te manaʻo e au ia tātou ʻia māramarama te huru o te Atua i niʻa i tōna tiʻaraʻa metua tāne nō tātou. E parau, ʻo vai paʻi ia metua i te parau nei tāna mau tamariʻi, ʻo vai paʻi ia metua. ʻAita paha metua i roto i tō tātou ra, mai te peu te reira tō tātou huru ra, mea fifi ia, mea fifi ia tātou. Tātou rā te mau metua, e aʻo hoʻi tātou i tā tātou mau tamariʻi, e parau hoʻi tātou, e teie ia, tā te Atua e hinaʻaro ra, e aʻo mai ia tātou, faʻaararaʻa ia tātou i roto i tō tātou mau taʻoto i te pae vārua ʻa tiʻa mai. E mai te peu i roto i terā aʻoraʻa ʻaita tātou e faʻaroʻo, e reira te Atua e pāpaʻi ai ia tātou. E pāpaʻi anaʻe mai te Atua, e taʻa hoʻi ia tātou ai. E ʻohipa paha teie, e au paha iāʻu ʻia māramarama. E te taeaʻe Alfredo, te huru ia, tā tātou i ʻite ra, nō te Atua i teie poʻipoʻi, nō tātou. ʻOia, tē haʻapiʻi mai ra te Atua ia tātou. E tē ʻite ra tātou i roto i te pae hopeʻa, i roto hoʻi i te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra, tē tiʻa nei vau i te pae ʻūputa. Tē pātōtō nei, mai te peu ē ʻua fāriʻi te hōʻē taʻata. Manaʻo vau ē, e ʻōhie roa ʻōna i te ʻiriti i tōna iho ʻāʻau, ʻia fāriʻi mai te Atua e tomo mai roa, nō te mea, ʻua pāpaʻihia ʻoia, ʻua ʻite ʻoia, ā, e hoʻi te Atua ra, mea hau aʻe ʻia vaiiho i te Atua. Mai te peu rā e tuʻu tātou i te Atua, ia Ietu i rāpae, e ua noa hoʻi e topa na atu e ua, tei rāpae, ʻaita ʻōna e faʻahepo mai iā ʻoe. Te auraʻa paʻi, hiʻoraʻa paʻi teie, mai te peu ē tē faʻaroʻo ra tātou i te reo o Ietu, nā roto i te piʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, ʻiriti, ʻiriti e tō tātou ʻāʻau. ʻO te parau e parauhia ra e Tito, ʻo te parau atoʻa ra e parauhia ra ia tātou i teie mahana, mau Teretetiano. Mau Teretetiano. Māuruuru maitaʻi, Papi, te tahi manaʻo, Papi Willie. E hinaʻaro au e turu mai teie manaʻo tā Fredo. Haʻamanaʻo atu ra vau terā parau tā Ruta i pāpaʻi, te tamaiti o tei haere i te fenua roa, ʻere. I muri aʻe i tōna fāriʻiraʻa i te mau maitaʻi atoʻa i te pae tino, terā mea, terā mea, terā mea, terā mea. E hōhoʻa te reira nō tātou, tō tātou oraraʻa i teie mahana. Hōʻē rā mea i ʻerehia e terā tamaiti o tei haere i te fenua roa, tōna ia tāʻamuraʻa i niʻa iho i tōna Atua, tōna ia tāʻamuraʻa i niʻa iho i tōna Metia. Te taime rā ʻa fifi ai ʻoia, i reira tōna haʻamanaʻoraʻa ē, tē vai ra tōna ʻutuāfare. Te mau mea atoʻa tāna e fāriʻi i roto i tōna ʻutuāfare, ʻua morohi roa ia i teie taime. Te vāhi ʻoaʻoa nō te mea, ʻua parau ʻoia e ʻāreʻa i teie taime ra, e hoʻi au i taʻu metua ra. Te reo piʻi atoʻa ia tā te Atua e faʻatae mai ra ia tātou i teie mahana, mai te peu ē tei roto noa tātou i te parau nō te naneraʻa o te parau nō te tiʻaturiraʻa. ʻAita tātou e taʻa faʻahou e haere tātou i hea. ʻUa rahi te mau mea e haʻapiapi nei tō tātou feruriraʻa i teie mahana, i tāna e tiʻa ia tātou, ʻia faʻaea maʻa te miti, e ʻia neva i niʻa. ʻIa neva i niʻa, ʻia ʻite ē, tē vai ra tō tātou Atua e tiaʻi mai ra iā ʻoe, tiaʻi mai ra iāʻu, ʻia tae i te taime, ʻa faʻataʻa, faʻataʻa te hōʻē taime i roto i tō ʻoe oraraʻa, nō te tāmata i te paraparauraʻa i te Atua. Pāpū maitaʻi iāʻu ē, eʻita te Atua e vaiiho noa iā ʻoe, mā te ʻore e hōroʻa mai te pāhonoraʻa. Terā ia te tahi manaʻo faʻaitoito nō tātou i teie poʻipoʻi. Tē hoʻi mai ra vau i roto i te ʻīrava 20, te uru te taeaʻe Fredo, nā parau ē, inaha tē tiʻa noa nei au i te ʻūputa. Tei hea paʻi Ietu i teie taime i roto i tō ʻoe oraraʻa? Tei roto ānei Ietu i tō tātou oraraʻa, ʻaore rā tei rāpae? E tā te ʻīrava e parau ra, te fifi o Raotitea, ʻaita te Atua i roto i tō rātou oraraʻa. Tei hea te Atua i te vaiihoraʻahia? Tei rāpae. E aha rā, te ʻorometua Steven, e aha rā te mea i ʻitehia ra ʻō nei, te aroha o te Atua. Noa atu tei rāpae te Atua, tē pātōtō noa ra te Atua i te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau. Noa atu ʻua faʻaruʻe tātou i te Atua, tē pātōtō noa ra, tē hinaʻaro noa ra. Hōʻē noa mea eʻita te Atua e nehenehe e rave. Tē rave ra ia i te faʻaotiraʻa, niʻa iho i tō ʻoe tiʻaraʻa. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te tiʻamāraʻa i roto ia tātou. Nā ʻoe rā e rave i tā ʻoe faʻaotiraʻa. Faʻaoti ʻoe e vaiiho i te Atua i rāpae, tei iā ʻoe te faʻaotiraʻa. Faʻaoti ʻoe e vaiiho mai te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, tei iā ʻoe ra. Terā rā, ʻia nehenehe ia tātou ʻia māramarama. Vaiiho tātou i te Atua i rāpae, eʻita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. Pātōtō noa te Atua i te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau. Te vāhi fifi ra, te taeaʻe Fredo, ʻite tātou i te ʻōpani, haere anaʻe tātou nā roto haere i rāpae, e ʻiritiraʻa atoʻa hoʻi tōna. ʻIa haere mai tātou i roto i rāpae, e ʻiritiraʻa atoʻa hoʻi tōna. Teie ʻōpani, ʻaita e ʻiritiraʻa i rāpae. Tei hea te ʻiritiraʻa? Tei roto ia ia tātou. Tōna auraʻa, nā tātou ia e ʻiriti i te ʻūputa. ʻIa ʻīhia tātou i te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻahu tātou i te ʻahu parautiʻa o te Mesia, e ʻia pārahi tātou i roto i te faʻaroʻo, e ʻōhie noa tātou i te ʻiriti i te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau. ʻIa pārahi te Atua i roto ia tātou. E te vāhi faʻahiahia tō roto te taeaʻe Fredo, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, tē nā ʻō ra paʻi, inaha tē tiʻa nei au i te ʻūputa, tē pātōtō atu nei au, e faʻaroʻo mai te hōʻē taʻata i tōʻu reo, e ʻua ʻiriti i te ʻōpani ra, e haere atu vau i roto iāna, ʻamu atu ai i te māʻa i ʻōna ra, e ʻamu atoʻa ʻoia i ʻōʻu nei. E aha te auraʻa o terā parau? ʻIa pārahi Ietu i roto ia tātou, ʻia pārahi tātou i roto i te ineineraʻa, ʻia hoʻi mai Ietu, e tomo tātou i roto i te vāhi tā te Atua e parau ra, e ora noa tātou e a muri noa atu. Mea faʻahiahia te ʻorometua Steven, tōna auraʻa, nōʻu i roto i te ʻīrava 20, te faʻaotiraʻa, tei roto ia ia tātou tātaʻitahi i teie poʻipoʻi. I faʻahope ai tā tātou ʻīrava i te nā ʻōraʻa ē, e tariʻa tōna ra, ʻa faʻaroʻo ia, ʻoia i te Vārua e parau ra i te ʻĒtārētia, e ʻorometua Steven. ʻOia, ʻoia, mea faʻahiahia te ʻīrava 20, ʻorometua, nō te mea, tē ʻite ra tātou i roto i teie nei parau nei, ē? Te faʻatura o te Mesia i mua te faʻaotiraʻa. Mai tā ʻoe parau ra, ʻaita paʻi e tātararaʻa ʻōpani i rāpae mai, ki roto mai te tātararaʻa ʻōpani, e faʻaʻiteraʻa i te reira ē, mea faufaʻa te parau nō te faʻaturaraʻa e ʻitehia i roto i te Atua, i mua te māʻitiraʻa tā te taʻata e māʻiti. Terā rā, tē pātōtō ra te Mesia, mai tā ʻoe parau ra, ʻaita paʻi ʻōna e tiʻa noa mai muri i te ʻūputa, nā tīaʻi noa mai. ʻAita, ē? Mea faufaʻa terā parau, tē pātōtō nei ʻōna. Terā te auraʻa, te faʻaʻiteraʻa, e taʻata teie i rāpae. E taʻata paʻi tō rāpae. ʻAita e nāhea ʻoe i te taʻata tō muri mai te ʻūputa, mai te peu ʻaita e pātōtō ra. Mea nehenehe roa terā parau ē tē pātōtō nei, tāpaʻo faʻaʻite ē tē vai ra te hōʻē taʻata i muri mai te ʻōpani, ʻaita rā ʻōna e nehenehe e tomo mai, mai te peu ʻaita terā ʻūputa e aha, e tātarahia mai roto atu nei. Nō reira, mea faʻahiahia roa te ʻīrava 20, e ʻite ra tātou, mea rahi ia te faʻaitoitoraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, nō tātou iho ā, nō tātou iho, i roto i te ʻīrava 20, e haere mai e hōʻē faʻaotiraʻa atoʻa mai tō Firatefia mā, tē ʻite ra tātou ē, e taʻa ʻē i tō Raotitea, tē roaʻa paʻi iāna i te reira, ʻīrava 21 paʻi ia, e haʻapārahi-roa-hia iāna iāʻu nei i niʻa i tōʻu nei terōno. Mai iāna atoʻa i pārahi i niʻa i te terōno o tōna ra Metua. Hiʻo mai tātou i ʻō nei, teie ia i te tahi paʻi parau tātou fānaʻo rahi, ā? Tōna paʻi tō te taʻata i roaʻa iāna i te reira, haʻapārahi-roa-hia ia ʻoia i niʻa iho i te terōno o te Fatu Mesia Iesu. ʻIte paʻi tātou, auē ia fānaʻo mai terā e te huru, ʻaita i ʻite aʻenei te fānaʻo mai terā i te ao nei, i te fenua nei, ʻorometua. Nō reira, mea rahi te faʻaitoito e vai ra i roto i teie nei mau ʻīrava nei, ā? Terā ia. Te taeaʻe Fredo, nō te mea hoʻi ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou faʻanahoraʻa, e aha te tahi manaʻo pūʻohu faʻaitoitoraʻa tā ʻoe e nehenehe e vaiiho nō tātou i teie taime? ʻOia, te manaʻo pūʻohu paʻi i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia tā tātou i tuatāpapa mai na, i roto i nā hitu hiʻoraʻa, e tē ʻite ra tātou e rāveʻa paʻi tā Ietu. Noa atu ā paʻi te huru o te oraraʻa i orahia i te ʻĒtārētia, e rāveʻa rā tā Ietu. E te mea teie nei rā, e te parau ra te mea nei te Vārua, i roto i te faʻahitiraʻa, e tariʻa. Teie nei, i te tariʻa rā, i te faʻaroʻo, ʻa fāriʻi i te reira. ʻIa ʻore anaʻe, e fifi hoʻi tō muri mai, e tae mai hoʻi te reira mau faʻahaparaʻa, mai te parauhia te parau nā te Atua. I teie mahana, e faʻaroʻo atoʻa mai ra te taʻata, te parau ra hoʻi te parau e tariʻa tōna. Mau taʻata e faʻaroʻo mai ra. Tē nā ʻō ra, ʻa haʻapaʻo ia i tā te Vārua e parau mai ra. Nō te mea e parau mau tā te Atua, i roto i te mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻa mai nei nō tātou. E ʻite hoʻi tātou i tō tātou huru, e tā te parau a te Atua e pēni mai ra i te huru o te taʻata tātaʻitahi i roto i teie mau ʻāʻamu. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo. Papi Willie, te tahi manaʻo hopeʻa. E, manaʻo hopeʻa, manaʻo faʻaitoitoraʻa ia, ia rātou e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa i terā mahana, i muri iho i terā mahana. E tae roa mai te poʻipoʻi, nō te mau parau o tā tātou i faʻahiti mai ʻō nei atu, parau faʻaitoitoraʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia hoʻi i te Atua ra, ʻeiaha e faʻaea noa i te vāhi ʻaita ʻoutou i pāpū, e ora ana ia tātou. E hoʻi i te Atua ra, i reira tātou i te mea pāpū tō tātou tiʻaraʻa, e ʻo tā te Atua ia e tīaʻi mai ra, mai teie tamaiti ʻo tei haere i te fenua roa, i tīaʻi noa ana tōna metua i tāna tamaiti i hoʻi mai, e i te hōʻē mahana, ʻua hoʻi mai. Teie nei, tātou, e aha te maoro tā ʻoe e tīaʻi ra, tīaʻi noa ia ʻoe i te aha, tīaʻi noa ia ʻoe i te aha. Nō reira tē piʻi mai ra tō tātou Atua ia tātou. Haere mai ʻoutou iāʻu nei, te feiā atoʻa i haʻarahi te teimaha i te hopoiʻa, nāʻu ʻoutou e faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi Papi Willie. Tō ʻorometua Steven, te tahi manaʻo pūʻohu. E nehenehe e faʻahiti i te tahi manaʻo, manaʻo haʻamāuruuru hoʻi ra, haʻamāuruuru maitaʻihia i teie nei paʻi ia tumu parau, ʻo tei pūpūhia mai nō tātou i te hepetoma, nō niʻa paʻi nō ʻĒtārētia tuʻohitu, auaʻe paʻi te mau tumu parau, auaʻe te puta ʻApotarupo, ʻere ānei? E nehenehe atoʻa paʻi tātou iho i ʻite e aha mau te auraʻa, te ʻāʻamu o nā ʻĒtārētia tuʻohitu, i roto i te pāpaʻiraʻa a Ioane, i roto i te puta ʻApotarupo, e ʻite ra tātou ē, tē vai noa ra hoʻi te maitaʻi o te Atua i pīhaʻi iho i tāna mau ʻĒtārētia, noa atu te rauraʻa o te tau, i rāterehia mai rātou, ʻaita rā, ʻaita paʻi te rima o te Atua i potohia, nō te haereraʻa mai i aroha, e haereraʻa mai i tātaʻi, haereraʻa mai tauturu ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia fāriʻi i te ora mure ʻore, ʻia tātarahapa, e ʻia maitaʻi roa rātou, i roto i tō rātou ʻatiraʻa, rātou iho, e tō tātou ra Atua Metua, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua hope roa ia tā tātou tuatāpaparaʻa nō te hepetoma. ʻUa ʻite au e mea rahi te mau parau tei ʻore i faʻahuʻahuʻa-roa-hia i roto i te mau ʻĒtārētia o tā tātou i rave mai. Terā rā, nō ʻoutou te mau manihini, ʻua ʻite au ē tē niniu mai ra ʻoutou e tē hinaʻaro ra ʻoutou i te haʻapiʻiraʻa, nehenehe ʻoutou e niniu mai i te nūmera 49 45 59, 60, mai te peu hinaʻaro ʻoutou ʻia ʻite hōhonu ā i te parau o te ʻāʻamu o nā ʻĒtārētia e hitu, ʻua ineine te mau ʻorometua nō te tautururaʻa ia ʻoutou, ʻia māramarama, ʻia tuatāpapa maitaʻi tātou i teie mau parau maitaʻi nō tātou. Terā, haʻamāuruuru faʻahou atu nei mātou mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa ia tātou pāʻatoʻa, ʻo tātou tei hōroʻa i tō tātou taime, nō te hiʻoraʻa, nō te taiʻoraʻa, nō te tuatāpapa ʻāmuiraʻa i te parau a te Atua arataʻihia ia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. E manaʻo hopeʻa nō te pūʻohuraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, nō te mea ʻua haere na tātou i roto i terā manaʻo nō te aroha o te Atua, terā ia uiraʻa tā Pauro e ui i roto i te Roma i te pene 8 ʻīrava 35, nā te aha e faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Atua? ʻAita e mea e faʻataʻa ʻē ia tātou i te Atua. Eʻita atoʻa te pohe e nehenehe e faʻataʻa ʻē ia tātou i te Atua, nā vai rā e faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Atua? Nā tā ʻoe ia māʻitiraʻa i teie nei poʻipoʻi. Māʻiti ʻoe i te Atua, maitaʻi tātou. ʻAita ʻoe māʻiti i te Atua, tā ʻoe ia faʻaotiraʻa. Eʻita rā tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē i te aroha o tō tātou Atua i roto i te Mesia. ʻIa tauturu mai te Atua ia tātou i te hopeʻaraʻa o teie nei hepetoma, e ʻia maitaʻi ia tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua. E mai te peu ē teie hepetoma i muri nei, fārerei faʻahou ai tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, haʻamaitaʻi faʻahou ai tātou i tō tātou Fatu nō tōna maitaʻi rahi. Pārahi anaʻe, Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.